Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ хӑнасем. Йышӑнсамӑр Чӑваш Республикин наци библиотекинчен хӗрӳллӗ салам. Эпир чӑваш литературин паянхи сӑн-сӑпатне, пӗтӗмӗшле историне, аталанӑвне ҫутатса паракан лекцисен ярӑмне малалла тӑсатпӑр. Паянхи калаҫу хальхи чӑваш лирики тавра йӗркеленӗ. Пирӗн лектор Ольга Владимировна Скворцова, паллӑ тӗпчевҫӗ, литературовед, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ. Ӑна сӑмах тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Сире чи малтанах паянхи чаплӑ сумлӑ кун ячӗпе саламлатӑп Пӗтӗм Раҫҫейри ӑслӑлӑх кунӗ. Ҫавӑнпа та паянхи тӗлпулу пирӗн вырӑнлӑ, кӑмӑллӑ иртес, вырӑнлӑ, вырӑнлӑ тесе палӑртатӑп тата кӑмӑллӑ иртессе эпир шансах тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗнпе юнашар хисеплӗ ҫыравҫӑсем пулни те ҫав тери чуна савӑнтарать, кӑмӑла ҫӗклет. Чӑнах та ӗнтӗ поэзи ҫинчен калаҫасси ҫӑмӑлах мар тесе палӑртмалла. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун уйрӑмах тейӗпӗр пӗтӗмӗшле литература сумӗ, хисепӗ, пӗлтерӗшӗ тейӗпӗр паянхи обществӑра ун ҫине мӗнле пӑхасси кӑштах урӑхланнине туйма пулать пулӗ. Анчах та пирӗн шухӑшӑмӑрпа мӗн авалтан пыракан унӑн чи курӑмлӑ пахалӑхсене, этемлӗхшӗн кирлӗ хаклӑхсене аталантарма май паракан паха мисси вӑл нихҫан та ҫухалмӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫыравҫӑсем паянхи кун ҫавна пӗлсе, ӗҫлесе пыни вӑл куҫкӗретех. Чи малтанах поэтсен пултарулӑхне пахалама пуҫличчен манӑн Юрий Михайлович Артемьев Артемьевӑн литература тӗпчевҫин шухӑшӗсене илсе парас килет. Вӑл ҫапла палӑртнӑ. Ҫыравҫӑ миссине пысӑк виҫепе хакласси пӗтӗм тӗнче культуринче те, ҫавӑн пекех Раҫҫейре те авалтан килекен йӑла. Унра прокурорпа тӳре, ваккатпа вӗрентекен тивӗҫӗсене пурнӑҫлакана курнӑ, унра курнӑ. Яланах пулӑшу кӳрессе, хута кӗрессе шанса тӑнӑ. Кунсӑр пуҫне пророк та пулнӑ талант тенӗ. Чӑнах та ӗнтӗ, тӗрлӗ литература ҫӑлкуҫӗсене пӑхас-тӑвас пулсассӑн хӑй вӑхӑтӗнче мӗн авалах патшасем хӑйсен ҫумӗнче поэтсене юнашар тытса тӑнине эпир пӗлетпӗр сирӗнпе историнчен. Ахальтен мар пулӗ-ха ӗнтӗ вӑл ҫавӑн пек пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне ертӳҫӗ тейӗпӗр, поэт евӗрлӗ ҫавӑрттарса ӑслӑн мӗнпур ҫын патне ҫитермелле тепӗр чухне калама пултарайманнине шута илсен те вӑл хӑйӗн шухӑшӗсене аталантарма ҫав ӗҫе-хӗле туса пыма тейӗпӗр хӑйӗн ҫумӗнче ҫавӑн пек пултаруллӑ ҫынсене тытни ӗнтӗ вӑл паллах питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Паянхи кун та эпир шутланӑ тӑрӑх поэт сӑмахӗ, поэтӑн вирлӗ сӑмахӗ вӑл ҫавӑн пек пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн халӑхпа ҫыхӑну тытаканӗ, халӑхӑн чунне ӑнланаканӗ, ҫавӑн пекех тата халӑхӑн совеҫӗ те тесе палӑртас килет поэтӑн сӑмахне. Кун ҫинчен хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн поэт-классиксем те нумай каланӑ. Чӑнах та ӗнтӗ, паян ӗҫлесе пурӑнакан поэтсен пултарулӑхӗнче те сӑмахӗнче ҫакӑ тӳрремӗнех палӑрнине ӗнтӗ эпир асӑрхатпӑр. Тен, пур чухне те пурин те вӑл ҫавӑн пек пулса пымасть пулӗ, анчах та шӗкӗр Турра, тав Турра, ҫавна ӑнланса тытса пыраканӗсем пурри паян чӑнах та вӑл савӑнтарать. Станислав Сатур паянхи кун ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан поэтсенчен поэтсен йышӗнче тӑракан хӑйне евӗрлӗ сӑмах ӑстин шухӑшӗсене илсе парас килет малалла. Поэзи вучӗ вӑл сӑваплӑ. Вӑл вилӗмсӗр, вӑл халӑха кирлӗ, вӑл ҫынсене улӑштарать, чунсенче ҫураҫулӑх ҫуратать тесе палӑртнӑ вӑл хӑйӗн пӗр интервью панӑ пӗр самантра. Ҫавӑн пекех Георгий Иосифович Федоров пурччӗ пирӗн чаплӑ ӑсчахӑмӑр. Ӗнтӗ халӗ те пур тесех калас килет. Чӑннипе илсессӗн, мӗншӗн тесессӗн эпир унӑн ӗҫӗсемпе пурӑнатпӑр, унӑн шухӑшӗсемпе пурӑнатпӑр, унӑн шухӑшӗсене малла тӑсса аталантарса пыратпӑр. Вӑл та литература тӗпчевӗнче сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнисӗр пуҫсӑр тата поэзи анине те, пирӗн поэзи хирне те тейӗпӗр, паха, илемлӗ хайлавсемпе тата пуянлатма пултарчӗ. Ҫакӑн пек палӑртнӑ вӑл хӑйӗн пӗр хайлавӗнче. Кам ҫыракан, кашни ахах тупаймӗ. Кам шыракан, кашни поэт пулаймӗ. Поэт тени сайра шӑтса ӳсет. Тата малалла аталантарса кӗрсе кайнӑ. Ҫакӑн пирки вӑл хӑйӗн шухӑшӗсене. Чӑнах та ӗнтӗ, поэтсемпе хӑйсемпе курса калаҫнӑ май та, литература тӗпчевҫисемпе, студентсемпе те ҫак литература ыйтӑвӗсене пахаланӑ май, чӑнах та кашни ҫыраканах, паян ҫыракан нумай тейӗпӗр, анчах та кашни ҫыраканах чӑн-чӑн поэт тесе, кашни ҫыракана, ҫыракан ҫыннах чӑн-чӑн поэт тесе эпир ҫирӗплетме пултарайратпӑр е ҫук-и? Ку каллех вӑл хӑйне евӗрлӗ тавлашуллӑ ыйтусенчен пӗри пулса тӑрать хальхи саманара. Чӑваш литературин тӗпчевӗпе критикинче ҫӗнӗ саманара вӑй хуракан поэтсен пултарулӑхне сӑнаса тӗпчесе пахаласа тӑракансен тӑракансен шутӗнче чи малтанах ӗнтӗ Юрий Михайлович Артемьева, Виталий Григорьевич Родионова, Атнер Петрович Хусанкая, Виталий Петрович Станьяла, Александр Иванович Мефодьева, Надежда Геннадьевна Ильинана, Ольга Геннадьевна Владимировна, Ирина Владимировна Сафронована, Елена Петровна Чекушкинана, Николай Николаевич Осипова тата ыттисене те палӑртмалла. Паллах, вӗсем хӑйсен шухӑшӗсене аталантарса уйрӑмшар статьясем те ҫырса кӑлараҫҫӗ Тӑван Атӑл журнал страницисенче эпир вӗсене халӗ асӑрхатпӑр, куратпӑр. Интервьюсем параҫҫӗ, Хыпар хаҫатра тата ытти тӗрлӗ хаҫат-журналсенче те эпир хӑйсен шухӑшӗсене пӗлтереҫҫӗ, унсӑр пуҫне тата уйрӑм кӗнекесем те кӑларса тӑраҫҫӗ. Ку, паллах, тен, пур чухне те ҫителӗклӗ шайра пирӗн пулса пымасть пулсассӑн та, анчах та вӑл пур литература критики. Вот Юрий Михайлович Артемьев хӑйӗн пӗр интервьюра Владислав Николаевпа калаҫнӑ интервьюраччӗ пулмалла. Вот шӑпах ӗнтӗ вӗсем ҫавӑн ҫинчен сӑмах тапратнӑ. Паллах ӗнтӗ критика малтанхипе танлаштарсассӑн пирӗн халӗ ҫителӗклӗ шайра, паллах, вӑл пулса пымасть. Эпир ӑна питӗ лайӑх пӗлетпӗр, ӑнланатпӑр. Анчах та ҫав критикӑна аталантаракансем пурри, вот кунта прозӑра ӗнтӗ вӑл Вера Витальевна Никифоровна палӑртать, унтан Николай Николаевич Осипова палӑртать. Вот вӗсем ӗнтӗ ҫав лава ҫирӗппӗн туртса пынине асӑрханӑ, курнӑ. Ку, паллах, ӗнтӗ вӑл ҫак ҫамрӑксем те ҫав ӗҫе хутшӑнса пыни савӑнтаракан пулӑм. Анчах та малалла талпӑнмалли, ӗҫлемелли кунта пирӗн пайтах. Сӑмах ӑстисен йышне пӑхас пулсассӑн, паянхи енчен те ҫак лирика аннинчен те эпир мӗнле уйрӑмлӑхсене ӗнтӗ кама-кама куратпӑр-ха. Ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн аллӑмӗш ҫулсен вӗҫӗпе утмӑлмӗш ҫулсенче палӑрма пуҫланисем сӑмах хӑвачӗн илемне малалла аталантарса пынине эпир асӑрхатпӑр. Вӗсен йышӗнче кунта Николай Теветкеле, Виталий Станьяла, Александр Аксара, паллах, Петӗрезина ӗнтӗ кунта палӑртса хӑварас килет, уйрӑмӑн кӗнекесем халӗ кӑлармасть пулсан та, анчах та эпир нумаях пулмасть унпала ятарлӑ тӗлпулу та йӗркеленӗччӗ, сӳтсе явнӑччӗ ҫав ыйтусене. Унтан ҫитмӗлмӗш сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче сас пама тытӑннисене Юрий Сементер, Кервен, Яккусен, Сарпи, Сӑвар Эртиван, Асамат, Исмуков, Сунтал тата ыттисем те. Унтан сакӑрвуннӑмӗш тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче палӑрма пуҫланисене Карягина, Ишентей, Смолина, Филиппова, Садур, Прокопьев, Раштав, Унтан ҫамрӑк ӑру сассине илтме пулать. Вӗсен йышӗнче ӗнтӗ кунта Мальвина Петрова, Ольга Австрийская тата ыттисене те илтме пулать тесе палӑртатӑп. Тен, хӑшӗ-пӗрисен ячӗсене манса хӑвартӑм та пулӗ. Литература тӗпчевҫисем мӗнлерех пахалаҫҫӗ-ха, мӗнле пӑхаҫҫӗ? Кунта эпӗ хӑш-пӗрин шухӑшӗсене ҫеҫ илсе парасшӑн. Хамӑн шухӑша малалла тӑсса кайиччен питӗ интереслӗ, кӑсӑклӑ. Вӗсен шухӑшӗсене пӗлмешкӗн сире те ӗнтӗ интереслӗ пулмалла тесе шухӑшлатӑп. Уйрӑмах мана Юрий Михайлович Артемьевпала Атнер Петрович Хусанкай ӗҫӗсенче палӑрнӑ шухӑшсем кӑмӑла кайрӗҫ. Вӗсен хӑш-пӗр сыпӑксене эпӗ вуласах парасшӑн. Юрий Михайлович Артемьев ҫакӑн пек палӑртать. Паян тӗрлӗ литературӑн, сӑмахран, анӑҫрисен е хамӑр ҫӗршыврисен аталанӑвне тимлесе пӑхсан, вӗсем ҫӗнӗ ыйтусене татса парас туртӑмран пӑрӑннине куратпӑр. Хальхи литература йывӑр лавпа мар, кӑрман кутлӑ ҫунапа ярӑнтарса пырать. Паян пичетленекен калав-повеҫсемпе сӑвӑ-поэмӑсенче вӑйӑ еккипе тӗрлӗрен мыскара сӗмӗ тӗпре. Вӗсенче проблемӑсемпе ыйтусене татса пани ҫук ӗнтӗ, ытларах астармӑш лару-тӑрусем, эротика тата ытти тӗп вырӑн йышӑнчӗҫ. Ку шухӑш вӑл 2016 ҫулта палӑрнӑччӗ, тен, ӗнтӗ унтанпа кӑштах, тен, ылмашӑнтӑмӑр пулӗ. Вот ун чухне унӑн ҫавӑн пек шухӑш килнӗ. Малалла тата ҫакӑн пек шухӑш каллех кӑсӑклӑ пулчӗ маншӑн. Паян илемлӗ литература тӗллевӗсем те, писатель статусӗ те, статусӗпе тивӗҫне ӑнланасси те пачах улшӑнчӗҫ ӗнтӗ. Паян ҫуралас пулсан Петӗр Хусанкая та палласа илеймен е йышӑнман пулӗччӗ ҫитен. Мӗншӗн тесессӗн хальхи тӗпрен улшӑнса пыракан самана писатель сӑмахӗнче чӑнлӑха шырамасть, ӑна укҫалла туянать. Эпӗ массӑллӑ культура хӑрушлӑхӗ пирки калатӑп. Кӑна ӗнтӗ пурте кунсерен курса тӑратпӑр. Пӗр 80 ҫул каялла ҫеҫ-ха Хусанкайпа Митта чӑн-чӑн поэзин асамлӑ вӑйне шанса унпа хавхаланса пурӑннӑ. Хамӑр хушӑран та Пушкин тухма пултарасса ӗненнӗ. Халь мӗн куратпӑр-ха? Ҫил ҫуната ӗҫ лаши вырӑнне кӳлсе, харпӑр хӑй хуҫалӑхӗнче ҫемье подрячӗ пек ӗнтӗ усӑ курать тепри. Ҫыннин вара сутуҫ, сутӑҫ, улшуҫ ҫулӗпе каймалла пулнӑ. Ҫакӑн пек шухӑшсене те эпир паян асӑрхама, курма пултаратпӑр. Унтан Атнер Петрович Хусанкайӑн кӗнекине эпӗ хаваспах туянтӑм кӗнеке лавккинче. Вара унта ҫав мой временник ятлӑччӗ пулӗ вӑл. Унта ӗнтӗ маларах тухнӑ, хӑйӗн маларах каланӑ шухӑшсене те ӗнтӗ вӑл кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ мӗнле пӑхать вӑл паянхи литература пулӑмӗ ҫине, паянхи ӗҫ-хӗл ҫине. Вара ҫавӑн, ҫав кӗнекерен «О поколении, которое мы потеряли», поэты-семидесятники. 2016 ҫулта ҫырнӑ вӑл статьяна, ҫак кӗнекене кӗртнӗ статьяна. Кунта каллех вот эпӗ ҫам пек шухӑшласа ҫӳренӗ шухӑшсене вот Атнер Петрович ҫам пек ӑнӑҫлӑ калама пӗлнипе мана уйрӑмах тыткӑнлар ӗнтӗ. Ун пирки ӗнтӗ эпир Николай Николаевичпа, Николай Николаевич Осиповпа та сӳтсе яватпӑр, калаҫатпӑр. Писательсемпе тӗл пулнӑ чухне те ӗнтӗ ҫав шухӑшсенех палӑртатпӑр. Каллех темиҫе йӗркене манӑн вуласа парас килет. Чувашская поэзия, может быть, еще не умерла, но социальное положение ее изменилось, так же, как условия и формы литературной работы самого писателя. О, собственно, литературных полемиках и дискуссиях мы уже как-то стали подзабывать. В отношении живой критики и устойчивого читателя тоже нечего радоваться. Кроме того, чувашские поэты в основной своей миссии практически лишены возможности издавать свои книги и тем более получать достойный гонорар за публикации в журналах. Сейчас нет ни социального, ни литературного заказа. Писатель, тем более поэт, предоставлен самому себе. Нет и авторитетного слова отцов, так как поколение классиков уже ушло, и потому нет живой традиции, которой можно было бы преемствовать. Есть и другие факторы, которые определяют лицо сегодняшней чувашской поэзии. Такие, например, как экспансия случайных текстов, которые, не пройдя фильтрации в виде обсуждений, критического анализа, не достигли степени вызревания в сознании автора и являются лишь полудилетантскими виршами. Такие можно отметить, также можно отметить явление феминизации чувашской поэзии за последние 10-15 лет тесе палӑртать. Тата тепӗр ҫак статьярах малалла аталантарса кайнӑ статья вӗҫӗнче палӑракан тепӗр шухӑш вӑл, кӑна каллех палӑртса хӑвармаллах пулӗ тетӗп эпӗ. Ҫакӑн пек каланӑ. В поэтической продукции сегодняшнего дня не существует иерархии ценностей, не различается высокое и низкое. Авторские тексты пребывают в некой разжиженной, усредненной массе, не происходит процесса кристаллизации, разрушена вертикаль культуры в целом, которая есть отношение к абсолюту, абсолютным ценностям. поэтическом и истине. Чувашская поэзия стала делом одиночек. Каждый выбирает свой путь в сумрачном лесу в сумрачные времена. Но может быть, так и должно быть. В конце концов, творческий акт происходит всегда сугубо индивидуально. Ну что ж, голос поколения исчез, но зато остались соло-исполнители, поэты-одиночки. Шухӑшлар чӑнах та интереслӗ. Шухӑшлама май паракан каллех тавталогий пулчӗ пулсассӑн та шухӑш пулса тӑрать. Ҫапла вӗт-ха Атнер Петрович Хусанкайӑн хӑй вӑхӑтӗнче тетӗнте вӑл ҫак старать каланӑ Михаил Яковлевич Сироткин пуҫарнӑ поэта-одиночки да хӑйсем тӗллӗн ҫавӑн пек пӗччен мӗнсем пӗтӗм литературӑна тытса пыракан сӑмах ӑстисем пирки тесе вӑл пуҫарнӑччӗ тесе ӗнтӗ калать. Ӗнтӗ кунта вӑл 19-мӗш ӗмӗрпе виҫӗпе 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗ литература пирки ун чухне сӑмах пынӑ. Паян та вот лару-тӑру чӑнах та тейӗпӗр тӗрлӗ тӗлпулусем ирттеретпӗр, тӗрлӗ куравсем тӑватпӑр, кӗнеке презентацисем тӑватпӑр, ҫыравҫӑсен юбилейсем тӗлне халалланӑ тӗрлӗ йышши ҫавра сӗтелсем ирттеретпӗр тата тата ытти те. Каллех ҫакӑнта ҫак статьяпа килӗшӳллӗн ӗнтӗ шухӑша яланах эпӗ кайнӑ. Малтан та тейӗпӗр 2000-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнчех. Вот мӗншӗн-ха пирӗн ҫыравҫӑсен йышӗ пысӑк тейӗпӗр. Пыраканӗсем вара мӗн, пӳрнепе шутласа кӑларма пулать. Тата яланах пӗр ҫынсем тейӗпӗр ҫӳретчӗҫ. Ыттисем вара ма хутшӑнмаҫҫӗ, ма пӗрле сӳтсе явмастпӑр. Мӗншӗн вӑл ҫав ҫук? Алексей Воробьев шкулӗ малтан вӑл тытса пынӑ писмене ятарласа ҫамрӑк авторсемпе ӗҫленӗ. Унчченхи маларахрисем тейӗпӗр. Алексей Воробьев ӗнтӗ архиври материалсене пӑхса ларнӑ май ӗнтӗ вот унӑн шухӑшӗсене вӑл мӗнле ҫамрӑк авторсемпе ӗҫленӗ. Е Николай Ильбеков тӗслӗхрен, Ильбек Микулая ҫамрӑк авторсемпе Мария Волковӑн пултарулӑхне тӗпченӗ май ӗнтӗ вот ӑна вӗт-ха пӗрремӗш кӗнеки тухсассӑнах чапса хуҫаҫҫӗ те пӗтерсе хураҫҫӗ. Мӗнле вӑл совет саманинчен те юрату мӗнӗ лирика геройӗ ҫавӑн пек мӗн макӑрать чунӗ ыратать унӑн, телейсӗр юрату тата ытти те, тата ытти унта нумай мӗне шухӑшсене палӑртса ҫапса хуҫаҫҫӗ. Ильбек Микулай вара ӑна туртса кӑларать. Мӗнле пулмаллине асӑрхаттарать, вӗрентет тейӗпӗр. Вот ҫавӑн пек мӗнсем вӗсем, паллах, хальхи вӑхӑтра ҫав тери кирлӗ. Тата хӑш-пӗр мӗне хайлавсене вулатӑн, пӑхатӑн та тейӗпӗр. Вӗсем вӗт-ха сӑвӑ картне ларса ҫавӑн пек пиҫсе ҫитеймен хайлавсем мӗн чул тухса каяҫҫӗ, кӗнекесем кӑлараҫҫӗ тейӗпӗр. Вот каллех кунта поэтсем пирки кӑна мар, эпир хамӑр та литература тӗпчевҫисене те ӗнтӗ, тӗпчевҫӗсем, эпир ҫамрӑксем те критик ӗнтӗ, тӗпчевҫӗ те мар-ха ӗнтӗ, критик куҫӗпе пӑхса пахаланӑ чухне те пирӗн ӗҫре те ҫавнашкал йӑнӑшсем каяҫҫӗ, пирӗн ӗҫсене те сӳтсе явмалла, пире те вӑрҫмалла, пире те ятламалла. Мӗншӗн ҫавӑн пек пулнине ӗнтӗ вот пурин те пӗрле кар тӑрса ӗҫлемелли патне пырса тухтарас килет. Ҫавӑн пек пулсан кӑна тейӗпӗр эпир пӗтӗмӗшле литературӑна тейӗпӗр тата хӑватлӑрах, вӑйлӑрах, тен, ку ман ытлашши ҫавӑн пек ӳстерсе каланӑ сӑмах пулӗ, тен. Анчах та тума пулать пуль. Мӗншӗн тума пулмасть? Мӗншӗн вӑл чӑваш, чӑваш вӑл ӑслӑ, чӑваш вӑл сӑнарлӑ, шахвӑртса ытарлӑн калама пултаракан этем ҫын пулнӑ мӗн ӗлӗк-авалтан. Ун пеккисем паян пур. Вот шӑпах ӗнтӗ малалла манӑн вара уйрӑм пӗтӗмӗшле ӗнтӗ палӑртса тема ушкӑнне туртӑмсене палӑртса кайран хӑш-пӗр уйрӑм ҫыравҫӑсем ҫинче поэтсен пултарулӑхӗ ҫинче чарӑнса тӑрас килет. Ку тапхӑрти поэзи хайлавӗсен тӗсӗсенчен ытларах ӗнтӗ эпир лирика хӑйӗн пуян тӗнчипе палӑрса тӑнине ҫирӗппӗнех палӑртма пултаратпӑр. Унӑн анинче рубаисем, вот, тӗслӗхрен, Исмуков, Сементер, Теветкел пултарулӑхӗнче, Карягина пултарулӑхӗнче куратпӑр, Кервен пултарулӑхӗнче, унтан сонетсем, каллех кунта Теветкел, Кервен, Антонов, элегисем, Исмуков пултарулӑхӗнче Ронда, Федоровӑн сӑвӑ-юрӑсем, Аксар, Сементер, Асамат, Сарпи, Кипеч, Ишенте, Юрату тата ыттисем те, ирӗклӗ сӑвӑсем, Теветкел, Яккусен, палиндромсем, Карягина пултарулӑхӗ ҫавна ҫирӗплетет, сӑвӑ-халапсем, унтан прозӑлла сӑвӑсем курӑмлӑрах вырӑн йышӑннине палӑртмалла. Енчен те хайлавсенчи тема сӑнарне пӑхас пулсан, тема ушкӑнӗсене палӑртас пулсассӑн ӗнтӗ ҫаксене туртса кӑларма пулать пулӗ. Халӑхӑн историллӗ кун-ҫулӗ, аваллӑхӗ, тепӗр чухне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ахрӑмӗ, не ҫӗнетсе, вӑйлӑлатса кӑтартни те, ҫутҫанталӑк илемпе пуянлӑхне курма-туйма пӗлни, астӑвӑм, этемӗн ҫӗр ҫинчи тивӗҫӗ, поэт миссийӗ, самана кӑткӑслӑхӗ этеме еплерех витӗм кӳни, тӗнчере куллен-кунах пулса иртекен тӗрлӗ катастрофӑсемпе ҫыхӑннӑ трагедисем, тӑван халӑхпа чӗлхе шӑпи, туслӑхпа юрату ҫаксем пурте ӗнтӗ поэзиллӗ хайлавсенче курӑмлӑн сӑнарланнине эпир асӑрхатпӑр. Хальхи вӑхӑтри поэзи тӗрлӗ туртӑмсемпе пуян пулни вӑл сисӗнет, курӑнать. Вӗсен йышӗнчен ӗнтӗ эпир кунта халӑх ӑс-хакӑлӗнчи тӗп постулатсене сӑнарлӑн палӑртассине, чӑваш мифологи урлӑ халӑх ӑнӗнчи палӑруллӑ енсене ҫутатассине, халӑхран тухнӑ паттӑрсен сӑнарӗсем урлӑ вулаканра вӗсен енӗсене аталантарассине малти рете вырнаҫтарса вырнаҫтарса лартма май килет пулӗ тесе ӗнтӗ палӑртатпӑр. Капла енчен те вот поэзи мӗнӗн турачӗсене илес тӑвас пулсассӑн ӗнтӗ мӗн асӑрхатпӑр-ха, мӗн куратпӑр-ха эпир? Ҫитмӗлмӗш ҫулсенчех ӗнтӗ амаланса, мӗн туса вӑл пирӗн хӑватлӑн пулса пычӗ. Вот интеллектуаллӑ поэзи. Мӗн ҫак мӗн ҫирӗп мӗнле каламалла хӑйне евӗрлӗ турат пулӗ тесе палӑртса хӑвармалла. Мӗншӗн тесессӗн унччен маларах вот теветкел ҫак мӗнен те юхӑм мӗнле каламалла интеллектуаллӑ поэзи юхӑмне аталантарса пыраканӗсен ретӗнче эпир вот Николай Теветкел, Юрий Айдаш, Василий Индип ӗнтӗ тӗпчеврен те шӑпах ҫав ятсем ҫинче чарӑнса тӑнӑччӗ. Халӗ малалла ҫавна сумлӑн халӗ те вӗсем ҫав ӗҫе туса пыраҫҫӗ Теветкел те, Николай Исмуков тӗслӗхрен, Василий Кервен поэзинче те эпир асӑрхатпӑр ӑна, куратпӑр. Виталий Григорьевич Родионов тата вот палӑртать чи интеллектуаллӑ поэзин паха тӗслӗхӗ тесе Георгий Иосифович Федоров лирикине, лира эпикине, шӑпах интеллектуаллӑ поэзи, поэзин чи илемлӗ паха тӗслӗхӗсенчен пӗри тесе палӑртать. Унтан, паллах ӗнтӗ, пирӗн чӑваш тейӗпӗр хӑй пурнӑҫне юрӑсӑр кураймасть пулӗ. Юрӑ вӑл пирӗн каллех чун мӗне, чун ҫемми, чун ыратӑвӗ, чун савӑнӑҫӗ темелле. Вот юрӑ поэзийӗ вӑл пурӑнать тейӗпӗр, анчах та кунта мӗнле пурӑнать, мӗнлерех ҫыраҫҫӗ каллех юрӑ сӑмахӗсене, каллех ку тепӗр кӑткӑс ыйтусенчен пӗри пулса тӑрать. Паллах, унта илемлӗ паха текстсем те пур юрӑ поэзинче. Ҫав вӑхӑтрах тейӗпӗр, хӑш чухне тӳрремӗн каласан хӑлхана хупласа лартас килет, тейӗпӗр, сӳнтерсе хурас килет радиоприемника, унашкал мӗнсем те пур, тейӗпӗр. Юрӑ сӑмахӗсене итленӗ чухне ҫавна сисетӗн, темле мӗн пулса каять. Айванла, ну, айванла та мар пулӗ, темле намӑс та пулса каять тепӗр чухне. Ҫавӑн пек юрӑсем мӗншӗн тухаҫҫӗ-ха, мӗншӗн кӑлараҫҫӗ-ха тесе, тен, паянхи кун туртӑмӗ вӑл пирӗн чӑвашсемшӗн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫей культуринче те палӑрать-ха вӑл унашкалли. Намӑс-симӗс тейӗпӗр, пичӗ, пичӗ еплерех пулни вӑл паян ылмашӑнчӗ пирӗн обществӑра, паллах. Тӗлӗнмелле япаласем нумай пулса иртеҫҫӗ. Вот ҫав мӗн ҫукки, цензура ҫукки, литература пӗлӗвӗнче те, культура пӗтӗмӗшле ӗҫӗ-хӗлӗнче те тейӗпӗр, ҫав цензура ҫукки питӗ сисӗнет тейӗпӗр. Вӑл кирлех пулӗ. Мана вот кӑларса ямалла мар ҫавӑн пек текстсене, тем тесессӗн те. Эпир чӑвашӑн ӑслӑ сӑмахне ытла та айван шая хантарса лартатпӑр хӑш-пӗр текстсемпеле. Ун пек пулмалла мар вӑл. Унтан савӑнтараканни ӗнтӗ вӑл ача-пӑча поэзийӗ. Вот тепӗр турат ача-пӑча поэзийӗ ача-пӑчан ача-пӑчан ӑс-хакӑлне, ӑс-туйӑмне аталантармасӑр, паллах, эпир мӗнле кайран пӗтӗмӗшле пурнӑҫ философине ҫамрӑксене, ҫынна пӗтӗмӗшле илсессӗн тейӗпӗр, ӑнкарма туйма вӗрентетпӗр. Ачасемпе ӗҫлемесӗр вӑл пулмасть. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кунта ачасем валли илемлӗ хайлавсем кӑларасси ӗнтӗ вӑл паян кӗнеке издательстви те ҫав тери илемлӗ, хитре, ӳкерчӗклӗ мӗн кӗнекесем кӑларса тӑрать. Вот уйрӑмах вот мӗн юлашки вӑхӑтра интереслӗ халь кӑна ӗҫре те пӑхса лартӑмӑр-ха Владислав Николаевӑн дипломлӑ тиха. Тен, ятарласа ачасем валли ҫырман та пуль-ха сене вӑл тейӗпӗр. Унта ытла ҫивӗч ыйтусем тейӗпӗр. Хӳрине ҫухатса хӑварнӑ калта пирки те мӗнле калта, икӗ тетрадь тӗслӗхрен унта, икӗ тетрадь пур тет пӗрин. Пӗри лайӑххине ҫырать, пӗр тетрадӗнче лайӑххине, тепӗр тетрадӗнче вара. Ҫӑхавсем тата тата ытти те. Пур-и сирӗн унашкал тетрадь? тесе ыйту парать вӗҫӗнче. Классикӑлла юптарӑвӑн мӗннинех тытса пырать тет Николай Николаевич Осипов палӑртать ҫак мӗн унӑн юптарӑвӗсене тишкернӗ май. Анчах та вот паянхи мӗнсене тейӗпӗр проблемӑсем ҫине ҫавӑн пек куҫпа, ҫӗнӗлле куҫ, ҫӗнӗлле те мар-ха ӗнтӗ вӑл, ҫивӗч куҫпа пӑхса халӑх патне ҫитерме пултарни питӗ аван. Любовь Федорован Ала витӗр тӗслӗхрен юптарусен пуххин презентацине те тунӑччӗ каллех. Унта та ҫавнашкал интереслӗ мӗнсене эпир куртӑмӑр. Раиса Воробьеван Лера теттисем тата тата ытти авторсен те ӗнтӗ кунта ачасем патне вӗсем хӑйсен Марина Карягина тата ыттисем те хӑйсен вирлӗ сӑмахне, илемлӗ сӑмахне тейӗпӗр. Ҫав вӑхӑтрах ача ӑсӗ кӑмӑлӗпе ӑнланмалли сӑмаха илсе ҫитернине куратпӑр, асӑрхатпӑр. Тата тепӗр турат интернет уҫлӑхӗнчи поэзи. Хӑйне майлӑ вӑл пирӗнпе пурӑнма пуҫларӗ. Поэтсем хӑйсен хайлавӗсене кӑларса, интернет уҫлӑхне кӑларса вулаканпа ҫыхӑну тытаҫҫӗ, йӗркелеҫҫӗ. Кӑна эпӗ паянхи саманара ырламалли пулӑм тетӗп. Анчах та ҫав сӳтсе яву хальлӗхе вӑл пирӗн пулса пыраймасть-ха. Енчен те эпир кӑларса лартатпӑр пулсан, халь ӗнтӗ эпир хӑнӑхрӑмӑр вырӑсла каласан лайкать, да? Лайк, лайкать тӑватпӑр та иртсе каятпӑр. Ятарлӑ сӳтсе яву мӗн, тен, ҫавна тума, туса пымалла, хӑнӑхмалла-ши тен. Кунта ӗнтӗ вот Мальвина Петрова, Марина Корягина, Владимир Андреев тата тата ыттисем те хӑйсен хайлавӗсене тен эпӗ мӗн вӗсем вӗсемпе ҫыхӑну тытсан те вӗсем ҫине халь вырӑсла каласан подписано тетпӗр чӑвашла ӗнтӗ мӗнле каламалла вӗсем туслӑ ҫыхӑну ӗнтӗ интернет уҫлӑхӗ урлӑ йӗркелесе пыратпӑр ҫавӑнпа вӗсен хайлавӗсем тухса пыраҫҫӗ ӗнтӗ вӗсене вуласа пыратӑп Ку та кирлӗ. Паян мӗншӗн тесен паянхи ҫамрӑк интернет уҫлӑхӗнче вӑл пурӑнать, ытларах ытларах тейӗпӗр вӑхӑтне ирттерет. Вӗсем те вӗсен культурине тейӗпӗр ӳстерме пулӑшакан тен паха пулӑм. Ӑна ӗнтӗ сӳтсе явмалла ҫыравҫӑсемпе те пирӗн капла. Тата тепӗр мӗн, каллех ҫамрӑксемшӗн ӗнтӗ вӑл кӑсӑклӑ, тата пире те ҫав вӑхӑтрахине, ҫав вӑхӑтрах чуна савӑнтаракан пулӑм пулӗ. Ҫыравҫӑсен, поэтсен хайлавӗсене илемлӗ вуласа параҫҫӗ интернет уҫлӑхне, вӗсем видео туса кӑлараҫҫӗ. Паллах, пирӗн чӑваш поэчӗсен хальлӗхе унашкалах пулса пыраймасть. Тӗслӗхрен, вот Эдуард Асадов вырӑс литературине илес пулсассӑн, унӑн мӗнӗнчи, унӑн сӑввисене ҫавӑн пек илемлӗ вуласа мӗн халӑх патне тухаҫҫӗ тейӗпӗр. Шухӑша киленсе кайса итлесе ларатӑн тепӗр чухне. Тен, ҫавӑн пек тусан мӗнле-ши? Вӗсемпе ҫавӑн пек ҫамрӑк ӑрупа тейӗпӗр. Сӳтсе явма пулӗ-ши, пахалама пулӗ-ши? Кӑна ӗнтӗ каллех вот кам юратать пулӗ сӑвва, ӑнланать пулӗ, вӑл уҫса итлет пулӗ тейӗпӗр. Ӑнланманни ӗнтӗ вӑл унашкал мӗнсене кӗмест пулӗ. Каллех вот ку та шухӑшлаттаракан пулӑм. Анчах та вот интернет уҫлӑхӗнче ҫавӑн пек поэзиллӗ хайлавсемпе паллаштарса пыни ӗнтӗ вӑл аван пулӑм пулӗ. Кунта ӗнтӗ вот Надежда Тинюкова тата палӑртса хӑвармалла тата ыттисем те. Хальхи вӑхӑтра малалла вара ну, ытти мӗнсене ӗнтӗ философиллӗ лирика калаҫатпӑр, ҫапла вӗт-ха, гражданла лирика тата тата ыттисем те. Вӗсем ӗнтӗ классикӑлла мӗнсем тейӗпӗр ретсем, жанрсем, вӗсем пирӗн аталанса пыраҫҫӗ, ҫыравҫӑсен пултарулӑхӗнче палӑраҫҫӗ. Вот шӑпах хальхи вӑхӑтра аслӑ ӑру сассине малалла та хӑватлӑн палӑртаканнисен ретӗнче ӗнтӗ Николай Теветкел поэт хӑйӗн сассине палӑртса, кӑтартсах тӑрать вӑл. Тӑван Атӑл журнал страницисенче те унӑн хайлавӗсем пичетленеҫҫӗ. Ӑна чӑваш халӑх поэчӗн ятне пани те ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Саламлатпӑр ӑна. Ҫак хисеплӗ ята илнипеле ӗнтӗ унпа пӗрле эпир те ҫав тери савӑнтӑмӑр. Николай Осипов тӗпчевҫӗ паянхи чӑваш поэзийӗн чӑн тӳпинчи поэт 2020 ҫулта 11-мӗш номерте тухнӑ статьяра, статьяра Теветкел сӑввисен ярӑмӗсене чӑн-чӑн поэт новатор еплерех пулмаллине ҫирӗплетекен тӗслӗх тесе палӑртнӑ. Вара унта унӑн сӑввисене, сонечӗсене вӑл тишкерсе ӗнтӗ хӑйӗн шухӑшне малалла аталантарнӑ. Чӑнах та ӗнтӗ вот юлашкинчен тухнӑ сонет ярӑмӗ Атӑл каҫӗсем тӗслӗхрен паллашма пултаратӑр эсир те. Кунта ку ярӑмра поэтӑн пултарулӑхӗнче маларахри тапхӑрсенче палӑрнӑ туртӑм енӗсене тата та туртӑм енӗсем тата та пуянланса пынине эпир асӑрхама пултаратпӑр. Кунта та ҫак ярӑмра та поэт мӗн ҫинчен шухӑшлать? Ӗмӗрхи хаклӑхсене каллех мала кӑларать вӑл. Ҫак ҫӗр ҫинче пурӑнни, этемӗн тивӗҫӗ, миссийӗ, тепӗр мӗн юлать пирӗн хыҫҫӑн? Унӑн ҫак ярӑмри тепӗр хӑш-пӗр йӗркесем. Юлать сӑваплӑ ят е ӑс-хакӑлпа чул касӑп тата тата ытти те. Ҫавӑн йышши йӗркесем ӗнтӗ тӳрех ҫавна ҫирӗплетеҫҫӗ, кӑтартса параҫҫӗ. Кунта та ӗнтӗ ҫак сонетри, сонет ярӑмӗнчи лирика геройӗ, лирика геройӗ хальхи пурнӑҫпа ҫав авалхи хаклӑхсене мӗн ҫыхӑнтарса тӑнине, вот ҫав пӗрлӗх этеме мӗнле пулӑшнине поэт уҫӑмлӑн кӑтартса панине тӳрех асӑрхатӑн. Унтан сонетсем сонетсен ярӑмне те эпир малалла аталантарса ҫавӑн пек чӑваш вулаканӗ патне каллех вот кӑмӑла кайрӗ. Вӑл пирӗнпе юнашарах ларать. Василий Кервен пӑлханса карӑм. Шӑн шӑплӑхра шӑпа шӑратнӑ юрӑ каллех кӑсӑклӑ пулчӗ вуласа пӗлмешкӗн. Ун ҫак мӗнре те, ҫак сонетсен ярӑмӗнче те ӗнтӗ поэтӑн сасси ҫирӗп пулни, вӑл та паянхи кун хумхантаракан ыйтусене ҫирӗппӗн калама пултарни, лирика геройӗн сӑнарӗ урлӑ ҫав шухӑша хӑюллӑн палӑртма пултарнипе тыткӑнлама пултарчӗ. Сисчевлӗ пурӑнас та хӑйне кура ҫип пек ҫинҫе е хулӑн ҫичӗ хӗлӗх ӑшри янравӗ ҫепӗҫ те кӑра. Тата ытти йӗркесем те е тата тепӗр укҫа хуҫа мул хӑватне йӑлт йышӑн тата тата ытти ҫавӑн йышши мӗнсем йӗркесем паянхи обществӑра, паянхи саманара ҫынпа мӗн пулса иртет, мӗнле пулӑмсем хуҫаланаҫҫӗ, мӗн тавра ӗҫ-пуҫ пырать тейӗпӗр. Вот классикӑллӑ сонет форминче яланах вӑл обществӑри тейӗпӗр ҫивӗч ыйтусене поэтсем ҫав тери философиллӗн аталантарма пултарнӑ. Вот Николай Теветкел те, Кервен те ҫавна, ҫав туртӑма тейӗпӗр, вӗсем курӑмлӑн аталантарса пынине палӑртса хӑварас килет. Хӑраса тӑмаҫҫӗ тейӗпӗр. Хӑйсен шухӑшне авалхи поэтсем пекех ҫирӗппӗн, хӑюллӑн тата сӑнарлӑн сӑмах хӑвачӗпе тӗрӗс пӗлсе, кунта ӗнтӗ юнашар ларать те поэт, ҫавӑнпа мухтать тесе ан шутлӑр, ҫавӑн пек палӑртма пултарнине манӑн асӑнса хӑварас килет. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк авторсене вӗренме, вӗсен хайлавӗсен тӗшшине ӑша хывма питӗ ыйтас килет паллах. Пирӗнтен, шел пулин те, вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Петӗр Яккусен, поэт, сасси пирки те, сӑмахӗ пирки те ҫакӑнта асӑнсах паянхи курнӑҫура тейӗпӗр пирӗн каласа хӑвармаллах, мӗншӗн тесессӗн унӑн сасси тейӗпӗр ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнмалли сасӑ, нихҫан та унӑн сӑмахӗн хӑвачӗ вӑл халӑх асӗнчен ҫухалмалла мар сасӑ тесе палӑртмалла. Мӗншӗн тесессӗн Поэтӑн лирика геройӗн чунӗнче ачалла чун тасалӑхне те, хитрелӗхне те, киленӗвне те хӑйӗн чӗринче упранине, ҫынсене шанчӑкпа яланах упрамалли, ҫынсенче ҫав шанчӑк туйӑмне яланах упрамалли ҫинчен пӗлтернине те эпир асӑрхатпӑр. Чунра ҫутӑ кирлӗ, кӗрен ҫутӑ. Ҫакӑ унӑн сӑввисенчи, вот хальтерех тухнӑ тейӗпӗр, Кӗнекинче те эпир ӑна куратпӑр, маларахрах тухнисенче те асӑрхатпӑр. Ҫак чун ҫути, чун ҫутипеле эпир ыттисене те ҫутатса яма пултарни, хамӑр хыҫҫӑн илсе кайма пултарни тата халӑх ӑс-кӑмӑлӗнчи чи кирлӗ хаклӑхсене пӗлтерме пултарни унӑн поэзинчи тӗп мӗн, тӗп сӑмахсенчен пӗри. пулса тӑрать тесе палӑртмалла. Поэта этем чунӗ чурсӑрланса пыни пӑшӑрхантарать. Лирика геройӗ ӑнланулӑхпа ҫураҫулӑха ҫутҫанталӑк тӗнчинче тупать. Этем тӗнчинче ҫакӑнта тупайманнине кура ҫутҫанталӑк тӗнчин ытамне туртӑннине эпир асӑрхатпӑр, куратпӑр. Ҫак ҫураҫу килӗшӳ тейӗпӗр. Унта ултав ҫукки вӑл темле вӑй-хӑват, тӗрек паракан вырӑн пулса тӑрать. Вӑл таса уя васкать, герой пирки кунта сӑмах пырать. Этем тӗнчинче Турӑ сасси илтӗнмест, вӑхӑт ҫитмен пулмалла. Ҫак йӗркесем поэт сӑввинчен илнӗ шухӑшсем, йӗркесем пулса тӑраҫҫӗ. Чӑнах та ӗнтӗ, вӑхӑт ҫитмен-ши е хамӑр ҫавӑн патне туртӑнаймастпӑр-ши, каллех пирӗн чӑваш вулаканне шухӑша яракан йӗркесем пулса тӑраҫҫӗ. Поэт шучӗпеле пурнӑҫри илеме яланах туйма, курма пӗлмелле. Чун ҫутипе ҫуталӗ чун, тепӗр хутчен калатӑп текен шухӑш унӑн пӗтӗм поэзине кӑшӑлласа тӑракан тӗп мӗн пулса тӑрать. Сӑвӑҫӑн «Шӑплӑх шӑпӑрӗн ҫемми» ятлӑ ирӗклӗ сӑвӑсен ярӑмӗнче чуна хумхантаракан ыйтусем татах та йышлӑрах пулни курӑнать. Вӗсенчен курӑмлӑраххисем ҫаксем. Тӑван чӗлхе, чӗлхен хӑвачӗ йӑшни, килтен тухса кайнӑ яшсемпе хӗрсем тӑван кӗтесе илсе каякан ҫул-йӗрне ҫухатни, ҫамрӑксем ӗҫке пула пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлни. Автор кашни сӑвӑ вӗҫӗнче ятарлӑ пӗтӗмлетӳллӗ шухӑш йӗркелет. Ку каллех ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ мел, ҫыравҫӑн, поэтӑн хӑйне евӗрлӗ мелӗ. Ӑна валли вӑл тӗрлӗ мел ҫакна-ҫакна палӑртма тӗрлӗ мел суйласа илет. Ҫакӑ мӗн калас тенине ытарлӑн, сӑнарлӑн палӑртма май парать. Тӗслӗхрен, ачалӑхри юмах пуҫламӑшӗ ватлӑх вӗҫӗ иккен. Питӗ философиллӗ тарӑн шухӑш палӑртнӑ. Ҫакна ӑнкарса илес тесессӗн вот, ачалӑхри юмах пуҫламӑшӗ, ватлӑх вӗҫӗ иккен. Нумай шухӑшлама лекет вулаканӑн. Лирика геройпе пӗрле пурӑнса ирттерсе тейӗпӗр, ҫав мене ҫав пӗрчӗн-пӗрчӗн тейӗпӗр или утӑмӑн-утӑмӑн ҫавна уҫӑмлатма лекет. Ҫакӑ, паллах ӗнтӗ, вӑл пирӗн чӑваш поэзинчи философиллӗ лирика 20 утӑмсемпе аталанса пынине кӑтартакан ен пулса тӑрать. Малалла Николай Исмуков пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗн хӑш-пӗр уйрӑмлӑхӗсем ҫинчен палӑртса хӑварас килет. Поэтӑн лирикӑллӑ хайлавӗсенче пурнӑҫ хирӗҫтӑрулӑхсенчен йӗркеленсе пурнӑҫ хирӗҫтӑрулӑхсенчен йӗркеленсе пырать текен шухӑша ҫине-ҫинех асӑрхатӑн. Ӑна ҫирӗплетме автор сӑнарлӑ параллельлӗх мелӗпе тухӑҫлӑ усӑ курать. Ҫакӑ уйрӑмах пейзажпа философи лирики пӗр тӗвве пӗрлешнӗ хайлавсенче витӗмлӗн палӑрать. Акӑ тӗслӗхрен, Хуратнӑ кӗмӗл сӑвӑри йӗркесене сӑнаса пӑхар-ха. Юнашарах иккен тӗнчен, хӗвел кулли те, хӗл куҫҫулӗ, ӑҫта васкать юрайӗнчен хуратнӑ кӗмӗл пек шыв ҫулӗ. Поэт этем кун-ҫулӗ савӑнӑҫлӑ тата куллянуллӑ самантсенчен тытӑнса тӑнине хӗвел куллипе хӗл куҫҫулӗн сӑнарӗсем урлӑ ытарлӑн кӑтартнӑ. Вӑл шухӑша ӗнентерӳллӗрех, палӑртуллӑрах тумашкӑн хуратнӑ кӗмӗл сӑнарне те ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ. Ун урлӑ ҫутӑпа тӗттӗм вӑйсен ӗмӗрхи хирӗҫтӑрӑвне, ҫын чунӗнчи ҫураҫупа кисренӗве куратпӑр. Ҫынна лӑпкӑлӑхпа канӑҫсӑрлӑхра пурӑнма ҫӑмӑл мар. Мӗншӗн тесен вӑл та ҫак тӗнчене ҫулталӑк вӑхӑчӗ пек уйӑрса панӑ саманта ҫеҫ килнӗ. Ҫавна пула унӑн ӑшӗ те ҫунать. Анчах мӗскершӗн каҫсерен чуна шӑнтать ҫурхи ҫанталӑк. Ҫын ӗмӗрӗ куҫ хупса илмеллӗх ҫеҫ иккен. Ҫак чӑнлӑха Исмуков ытти сӑввисенче те эпир асӑрхатпӑр. Поэт кун пирки чӑваш ваттийӗ пек шахвӑртса калать, асра юлмалла сӑнарлӑ ӳкерчӗксем тӑвать. Тумламшарӑн тӑкӑннӑ ҫеҫке, ҫуркуннен ҫап-ҫут куҫҫулӗ-ҫке. Ҫут тӗнче саккунӗ хӑйне май, кӑлтӑрмач пек кусрӗ, иртрӗ май. Е тата вокзал пек туйӑнать ҫак ҫут тӗнче, кӗретпӗр те тухатпӑр ҫех ун витӗр. Каллех кунта ӗнтӗ эпир мӗн асӑрхатпӑр-ха? Ҫакӑн пек тарӑн философиллӗ шухӑшсем пире этем пурнӑҫӗн хӑйне евӗрлӗ уйрӑмлӑхӗсене ӑнкарса илме тейӗпӗр. май параҫҫӗ, пурнӑҫа хаклама вӗрентеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тата мӗн поэт сӑмахӗ мӗнле хӑватлӑ пулнине те уйӑрса ӑнкарса илме тейӗпӗр систереҫҫӗ. Ӑна та чылай авторсен, авторсене пӑшӑрхантарнӑ, кулянтарнӑ пекех паянхи обществӑри ҫивӗч ыйтусем тейӗпӗр. Паянхи обществӑра та кӑна мар-ха ӗнтӗ вӑл. Чӑннипе илсессӗн этем обществинче вӑл яланах пулнӑ. Этем тыткаларӑшӗнчи хӑйне евӗрлӗ енсем тейӗпӗр. Мӗн тӑваҫҫӗ? Чунне ыраттараҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен вӑл ҫавӑн пек хӑюллӑн, харсӑррӑн тейӗпӗр, тӳррӗн тата палӑртать. Чеелӗх, тӳркӑмӑллӑх пурте пӗрле вӗсен хушшинче пурнӑҫ ҫулӗ иккен. Кам килет кунта юри чап, суту-илӳ тумашкӑн, кам килет кунта юри калаҫмашкӑн, савӑнмашкӑн. Тата ытти йӗркесем те ҫав шухӑша ӗнтӗ пире ӗнентерӳллӗн ҫирӗплетме май параҫҫӗ. Лирика геройӗ интереслӗ. Исмуковӑн лирика геройӗ кӑсӑклӑ сӑнар тата пуян сӑнар пулса тухнине эпир сӑвӑран сӑвва вӑл аталанса пынине ӗнтӗ асӑрхаса курса пыратпӑр. Тӗслӗхрен, кӑмакара юман вутти ҫуннӑ вӑхӑтра тӗрлӗ шухӑшсем пырса кӗреҫҫӗ. Ҫавна сӑнанӑ вӑхӑтра лирика геройӗ кӑна пӗр сӑвӑран илсе ӗнтӗ сӑвӑ ятне халь астумастӑп, ҫакӑн пек мӗн. Вӑл хӑйне лирика геройӗ тата ҫынсене юманпа танлаштарса пӑхать. Юман ҫутӑ тӗнчере нумай ҫулсем ӳссе тӗнчен тӗсне илнӗ. Ҫавна йӑлтах хӑйӗнче упрать. Юмана хирӗҫле сӑнар чӑваш ачи пулса тӑрать. Сӑвӑ геройне акӑ мӗн канӑҫ памасть. Ларатӑп шухӑшра вут умӗнче. Пирте мӗскер сыхланӗ иртнинчен, атте-анне йӑли-йӗркисенчен юлай-ши чӑвашлӑх чунсенче? Ҫак тепӗр ыйту Исмукова та, Кервене те, Станислав Садура та тейӗпӗр, Сӑвар Эртивана та, тата ыттисене те, паҫӑр каларӑм Петӗр Яккусен, Яккусен поэт пирки те, вӗсен вот ҫак ҫивӗч ыйту тейӗпӗр курӑмлӑн вӑл ярӑмланнине эпир асӑрхатпӑр, куратпӑр. Тата та нумай калама пулать Исмуков пултарулӑхӗ пирки. Чӑнах та вӑл пире вулакана этем чунӗ мӑкалса усалланса пынин мотивӗ ҫак чылай хайлавра курӑннӑ май ӗнтӗ этеме тӑп чарӑнса тӑрса ҫаврӑнса пӑхса шухӑша кӗрсе кайса мӗн тӑватпӑр-ха эпир, мӗн пулать-ха малалла капла пулсассӑн ҫавӑн, ҫавӑн ҫине ҫаврӑнса тӑрса пӑхма ыйтать пек туйӑнать. Ҫав шухӑш ҫивӗччӗн палӑрать. Анчах та тейӗпӗр, унӑн сӑнарӗ ҫирӗп, хуҫӑлса ӳкмен, патваррӑн утакан, харсӑррӑн тытакан, чӑн-чӑн ҫавӑн пек чун ҫирӗплӗхӗпе палӑрса тӑракан сӑнар пулнине тӳрремӗнех асӑрхатӑн. Малалла тепӗр кӑсӑклӑ, интереслӗ, хӑйне евӗрлӗ сасӑ Иосиф Трер сасси пирӗн поэзи анинче. Паллах, вӑл хӑй пурӑннӑ чухне эпир ҫителӗклӗ шайра тейӗпӗр унпа ҫавӑн пек курса калаҫса сӳтсе сӳтсе те яваймарӑмӑр пулӗ. Вот унӑн сӑвӑ кӗнекине пичетлесе кӑларма пултарнӑ ҫав тери лайӑх пулӑм. Кунта Борис Чиндыков тата ыттисем те хутшӑннӑ. Ҫеҫпӗл Мишши музейӗнче эпир пахаларӑмӑр та, сӳтсе те яврӑмӑр. Вот унӑн сӑввисен тӗнчине кӗрсе кайсан мӗн куратпӑр-ха? Вот пирӗн чӑваш поэзинче вӑл кӑна мар ӗнтӗ, Иосиф Трер кӑна мар, вӑл ытти поэтсен пултарулӑхӗнче те курӑнакан ен-ха. Анчах та ҫав туртӑма вӑл малла аталантарса пыни не эпир асӑрхама пултаратпӑр. Мӗнле туртӑм-ха вӑл? Чӑваш сӑмахлӑхӗнчи малтан ӑна Атнер Петрович Хусанкай та каланччӗ, вот фольклорлӑх туртӑмӗ, чӑваш мӗнӗнчи сӑмахлӑхӗнчи ӑслайсене пирӗн поэтсем еплерех ӑнкарса илсе хӑйсен мӗне поэзи хайлавӗсене еплерех кӗртсе пыни. Вот. Унта мифологизм палӑрӑмӗсем те тейӗпӗр, ӑру ӑрӑмлӑ сӑмахлӑх палӑрӑмӗсем те тейӗпӗр. Вот ҫав енсемпеле поэт-писательсем мӗнле усӑ курма пултарни. Вот ҫавна тӳрех асӑрхатпӑр, куратпӑр. Унӑн геройӗ Трерӑн Иосиф Трерӑн лирика геройӗ чӑн-чӑн ҫутҫанталӑк ачи пулни. Ҫутҫанталӑкри кашни йывӑҫ-курӑкӑн, тейӗпӗр, шыв-шурӑн сассине туйса, тимлесе, пӗлсе тата Ҫеҫпӗл Мишши евӗрлӗ вӑт ҫавӑн пек ӑрӑмлӑ темле майпа туйса илсе хӑйӗн сӑввисене сӑрхӑнтарса кӗрсе чӑваш вулаканӗ патне ҫав шухӑша чӑваш ваттисен ӑсне тейпӗр ытарлӑн калама пултарнипе тыткӑнлама пултарчӗҫ унӑн сӑввисем мана. Кӑна ун пирки ӗнтӗ вот Чиндыков хӑйӗн умсӑмахӗнче те вӑл палӑртнӑ Ҫеҫпӗл, Айхи, Эйзин йӑлисене тивӗҫлӗн аталантарса пыраканӗ тесе каласа хӑварнӑ. Енчен те вӗсем пулман пулсан Трерӑн сасси ҫакӑн пек тивӗҫлӗ ҫакӑн пек шайрах аталанса кайӗ-ши тесе ӗнтӗ палӑртма пултарнӑ пулӗччӗ-ши е чӑваш вулаканӗ патне ҫакӑн пек ирӗклӗн тухнӑ пулӗччӗ-ши текен шухӑша та ӗнтӗ эпир куратпӑр. Чӑнах та ҫак мӗн ен Вӑл каллех пирӗн поэзине пуянлатса тейӗпӗр, анлатса пыракан пулӑм пулса тӑрать. Хӑш-пӗр йӗркисене вуласа парасшӑн. Уйри тӑпра мӗн тӗслӗ? Кам курнӑ, ҫав пӗлет. Тӑпра сасси мӗнле? Кам илтнӗ, ҫав пӗлет. Тӑпра тути мӗнле? Кам ҫинӗ, ҫав пӗлет. Тӑпра чунне вара ӑна саван кашни илет. Вӗрӳ-суру чӗлхин майне пӗлни, ӑнӑҫлӑ усӑ курни, аслисен ырӑ ӑслӑ канашне тейӗпӗр сӑвва витерсе кӗртсе пынине те тепӗр мӗне хайлавра асӑрхатпӑр. Ҫула тухсан, тетчӗ анне, ҫемҫе чӗлхеллӗ пул, ҫирӗп чӗреллӗ пул, хӑюллӑ пул, ачаш та пул, тус-юлташа юравлӑ пул. Ан тӗкӗн нихӑҫан чӗкеҫӗн йӑвине, ан ват ун кил-ҫуртне. Чӗкеҫ сана ыр тӑвӗ, ҫулна парӗ, шывсӑр юлсассӑн шыв парса сыптарӗ. Тата малалла та ку сӑвӑ. Унсӑр пуҫне тата тепӗр мӗн кӑсӑклӑ тейӗпӗр ку сӑнар пирки, кӑсӑклӑ сӑнар. Ку сӑнар пирки уйрӑммӑн калаҫмалла пулӗ. Вӑл, тейӗпӗр, пирӗн чӑваш юмахӗсенче те, чӑваш юмахӗсенче кӑна мар, пӗтӗмӗшлесессӗн халӑх сӑмахлӑхӗнче, вырӑссен те вӑл, ытти халӑхсен те ҫавӑн пекех чӑваш халӑх юмахӗсенче те пур, халӑх сӑмахлӑхӗнченех кӗнӗ сӑнар вӑл, тейӗпӗр, Петӗр Эйзин сӑввисенче эпир ҫав сӑнара асӑрхаттӑмӑрччӗ, кураттӑмӑрччӗ. Халӗ вара ҫав сӑнар хӑйӗн, мӗн каламалла, хӑйӗн хевтине тейӗпӗр, аталантарма, сарма пултарчӗ Иосиф Трерӑн поэзийӗнче те. Айван сӑнарӗ. Вӑл питӗ тарӑн философиллӗ сӑнар. Вӑл айван кӑнта ухмах тени мар. Ухмах, ухмах ҫын е унта чирлӗ ҫын тени мар. Айван сӑнарӗ. Вот ҫавӑн мӗннине айван сӑнарӑн миссийӗпе, ага, вот кунта тӗрӗс палӑртать. Именно вӑл таса, ырӑ, ӑслӑ тата. Ырӑ ӑслӑ тата пысӑк культурӑллӑ ҫын сӑнарӗ вӑл. Вот ун ҫинчен ятарлӑ ӗҫсем те ҫырмалла пек туйӑнать мана. Вот эпӗ палӑртсах хунӑ, вӑл ытарлӑ сӑнар. Унра ырӑ чунлӑ, ырӑ ӑслӑ, вӑйлӑ та ҫирӗп хевтеллӗ ҫыннӑн пахалӑхсем йӗрленеҫҫӗ. Анчах та ҫак айван сӑнарӗпе пурӑнма пӗлмелле-ҫке вӑл питӗ пысӑк культура кирлӗ ҫынна, питӗ пысӑк ӑс кирлӗ. Вӑл тӗлӗнмелле йывӑр, тӗлӗнмелле йывӑр. Ун пеккисене таптама та пултараҫҫӗ, пӗтерме те пултараҫҫӗ. Анчах та ҫав ҫын пӗтерме памасть вӑл хӑйне, тейӗпӗр. Вӑл ҫавна курса асӑрхаса тӑрса, тейӗпӗр, хӑйӗн шухӑшне ҫапах та ҫак самантра ӑна ӑнкармасассӑн та, пӗлмесессӗн те, анчах та кайран эпир ӑна туйса питӗ лайӑх ӑнланса илме пултаратпӑр. Ҫав тери философиллӗ тарӑн сӑнар. Айван пулин те мӗскӗнҫӗ пулман. Мӗскӗнсемпе ҫын нушинчен кулман, мӗскӗнленсе хама усал туман, мӗскӗн сутса ҫӗн кӗрӗк тӑхӑнман. Айвансене савать тӗнче ҫути, айвансенчен кӗрет тӗнче ӑшши, чи лайӑх сӑвӑ, чи айван чунран, чи лайӑх шухӑш, чи айван ӑсран. Вот тӗлӗнмелле. Ҫак мӗн юмахсенче ахальтен мар пулӗ тетӗп. Ухмах Йӑван тӗслӗхрен тейӗпӗр та. Вот вӑл вӗт-ха ухмах мар, чи мӗнни пулса, чи пултарулли, чи ӑсли тата пурнӑҫа пӗлекенни пулса тӑрса вӑл пурнӑҫа тытса пыраканӗ пулса тӑрать. Эпир ага, ага. Блаженный, тӗрӗс, ага. Ҫапла. Вот ҫакна ҫакӑ чи курӑмлӑ сӑнарсенчен пӗри. Вот лирика геройӗн мӗнӗнче, сӑнарӗнче ҫак айван сӑнарӗ уҫӑмланса, тарӑнланса пыни вӑл хӑйӗн сӑмахне хӑюллӑн палӑртса ҫивӗччӗн калама пултарма май паракан-мӗн сӑнар тесе палӑртса хӑварас килет. Вот пурнӑҫ пархатарне туйса тӑрса унпа киленме, савӑнма, ӑна хаклама пӗлни тата ярӑмланать треш сӑввисенче. Вӑл яланах тав тӑвать унӑн геройӗ, пурнӑҫа тав тӑвать, ҫут тӗнчене тав тӑвать. Ҫав кашни кун илемӗпе киленсе, тейӗпӗр, пурнӑҫра пурӑнма, утма, хӗвеле курма, пӗлӗте савма тата-тата ытти ҫавна тума пултарнишӗн ӗнтӗ пархатарлӑ сӑнар пулса тӑрать. Аннене, хӗвеле, пурнӑҫа, шӑпама, тӗнчене тав тӑватӑп. Кашни кунлӑх санрах ҫӗннине эп шыратӑп. Ҫакӑн пек йӗркесене эпир куратпӑр. Унӑн сӑввисене те пирӗн чӑваш вулаканӗн пӑхмаллах, паллашмаллах, чӑваш ӑсне, тӑнне, чӑваш чунне лайӑхрах пӗлес, ӑнланас тесессӗн. Кунта сӑвӑ формисем пирки тейӗпӗр. Пур чухне те тен вӗсем таса ҫавӑн пек сӑвӑ та мар пуль. Ирӗклӗ тейӗпӗр прозӑласа каланӑ пек те пулса тухать. Ну, кунта формисем пирки ӗнтӗ тавлашу ҫуралма пултарать тейӗпӗр. Анчах та вот шухӑша мӗнле аталантарни, мӗнле ҫитерни, мӗнле витерни вӑл чӑнах та ҫав тери хӑватлӑ. Тата тен, мӗн, Виталий Григорьевич Родионов та каланӑччӗ, Георгий Иосифович мене сӑввисене тишкернӗ май ӗнтӗ шӑранчӑк тесе палӑртнӑччӗ. Вот прозӑлла мӗнсем, прозӑлла пайсем, лирикӑллӑ пайсемпеле мӗн туса пыни. Куҫӑмлӑн ҫавӑн пек килӗшӳллӗн пӗр ҫура-ҫура аталанса пыни. Вот шӑпах вӑл Василий Энтип поэзинче палӑрнӑччӗ малтан. Тӗслӗхрен, ку пулӑм, ку туртӑм пирки Виталий Григорьевич Родионов калать, ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех вӑл пулнӑ пирӗн поэтсен пултарулӑхӗнче, тесе каланӑччӗ вӑл. Кайран Василий Энтип питӗ ӑнӑҫлӑн ӑна вӑл аталантарма пултарчӗ. Вот шӑпах ҫак ене халӗ эпир Трер поэзинче те, Георгий Иосифович поэзинче те куратпӑр, асӑрхатпӑр. Но унччен тата Юрий Айдаш пирки те, тата ыт-мене ҫавсене палӑртса хӑвармалла, маларах вӑл палӑрнисенчен те. Унтан тепӗр хӑйне евӗрлӗ, ун пирки эпӗ паҫӑр каламарӑм, тепӗр турат пулӗ. Ун пирки Вера Витальевна Никифорова чӑваш прозине ҫав тери паха, ӑнӑҫлӑ тишкерсе пыракан тӗпчевҫӗ. Ун ҫинчен вӑл каланӑччӗ, ҫав шухӑша аталантарнӑ интеллектуаллӑ проза пирки сӑмах хускатнӑччӗ вӑл. Хӑйӗн ҫак лекци ирттернӗ чухне те калаҫнӑччӗ, унӑн ӗҫӗсенче те ҫав шухӑша куратпӑр. Вот шӑпах ӗнтӗ унта профессорсен литератури пирки сӑмах хускатнӑ. Шӑпах ӗнтӗ кунта профессорсен литературине аталантарса пыракансен йышӗнчен Георгий Иосифович Федорова палӑртнӑччӗ. Унӑн прозине тишкернӗччӗ Ахмӑнтарӑн Хир мулкачи. Вот чӑваш поэзине илес пулсассӑн та кунта унӑн сӑввисене пӗр ҫӗре пухса ҫырнисен пуххи пек кӑларчӗҫ. Каллех питӗ паха пулӑм. Ун сӑмахне Виталий Григорьевич Родионов ҫырнӑ. Чӑнах та пирӗн поэтсен мӗн ҫине тимлӗх уйӑрмалла, мӗнле формӑсене суйламалла, сӑмаха мӗнле аталантармалла, мӗнле каламалла. Георгий Федоров сӑввисене, поэмисене, ярӑм поэмӑсем унта кӗнӗ ытларах. Вӗсене пӑхсассӑн чӑнах та ӗнтӗ каллех ҫавна тепӗр хутчен туйса илетӗн. Канонлӑ, тепӗр классикӑлла формӑсем мӗнле пулмалла, мӗнлерех ҫырмалла, мӗнлерех шухӑша уҫӑмлатмалла. Тата кунта вӗт-ха Юрий Михайлович та калать, ӑна ятарлӑ ҫавӑн пек пысӑк литература шкулӗ, ҫирӗп литература шкулӗ кирлӗ пулӗ. Тен, тепӗр чухне пирӗн ҫамрӑк авторсене халӗ ҫавӑ ҫитмест пулӗ. Ҫавӑн пек шайра калас тесессӗн, шухӑша аталантарас тесессӗн ҫырнипе кӑна мар-ҫке, пирӗн вуламалла, тишкермелле, сӑнамалла, пӑхмалла. Тата тӗпчевҫӗсен маларах вӑхӑт ӑрура ҫырнӑ поэтсен пултарулӑхӗнчи ҫав туртӑмсене пӗлмелле. Ҫавӑн чухне кӑна вӑл ӑнӑҫлӑ пулса пырать пулӗ. Федоров сӑввисене, поэмисене пӑхас-тӑвас пулсассӑн вара чӑнах та вӑл хӑй литература тӗпчевҫӗ пулни тейӗпӗр, ҫав саккунсене, литература саккунӗсене ҫирӗп пӗлни тата ҫирӗп пӗлнипе пӗрлех тейӗпӗр, ӑна ҫирӗп пӗлни вӑл просто техникӑна пӗлни. Тума пулать пулӗ-ха техника тӗрӗс ҫырма, но чун пулмасан та пултарать. Кунта вара техники кӑна мар, кунта чун пур, ӑс пур, кӑмӑл пур. Вот ҫав уйрӑмлӑхсене эпир унӑн пултарулӑхӗнче асӑрхатпӑр. Виталий Григорьевич Родионов палӑртать, илемлӗ хайлава, илемлӗ хайлав кӗвӗ-юрӑ майлах хайланать иккен. Ҫак тӗп шухӑш лейтмотив пулса унӑн поэзине те кӗрсе йӑва ҫавӑрма пултарчӗ темелле. Тепӗр чух сӑвӑҫ теветкелпе пӗрешкелтерех пек курӑнса каять. Калӑпӑр, тӗс палитрине аван туйнипе, сонета тата ытти классикӑллӑ жанрсене кӑмӑлланипе. Ҫав хушӑрах Федоровӑн философиллӗ лирики тарӑнрах пек. Лирикӑлла эпӗ вара кӑмӑлӗ енчен черченкӗреххӗн тата ӑшшӑнраххӑн сӑнарланнӑ. Профессор сӑвӑҫ хӑй харкамҫин чунне-чӗрине тӗрлӗ тӗслӗ ӳнерсен мелӗсемпе кукрашкисемпе усӑ курса кӑтартма ӑста. Чылай чухне унӑн сӑввисем классиксен хайлавӗсемпе пӗрле вӑййа тухнӑн, пӗр-пӗринпе ҫӑлтӑрсемпе ҫутала-ҫутала илнӗн туйӑнать. Ку вара чӑн-чӑн интеллектуаллӑ поэзи тесе ҫакӑн пек шухӑшсемпе вӗҫленӗ. Чӑнах та ӗнтӗ Виталий Григорьевич Родионов шухӑшӗсемпеле килӗшмелле. Унта вӑл Георгий Иосифович хӑй ҫав музыка тӗнчине ҫывӑх пӗлни, кашни мӗнӗнче, сӑввинче те, поэмисенче те, вот, музыка уҫлӑхӗнчи унта сӑмахсем тейӗпӗр, терминсем, вӗсен пӗлтерӗшне пӗлни, ҫавна сӑмахпа, кӗвӗпе сӑмаха ӑнӑҫлӑ ҫыхӑнтарма пултарни вӑл ҫав тери мӗн? Пысӑк ӑс-хакӑл пулни ҫирӗплетекен пулӑм тейӗпӗр. Вот Валентин Урдаш поэзине илес тӑвас пулсассӑн, паллах, Федоровӑн поэзи пачах урӑхла, Урдашӑннипе танлаштарсассӑн. Анчах та Урдашӑн поэзийӗ тӗслӗхрен мӗнле вӑл? Вот ахаль тейӗпӗр, вот эпӗ, эсӗ, тепри, хам мӗнле каламалла, хӑйсен туйӑмне ҫавӑн пек ҫепӗҫҫӗн, ачашшӑн, тепӗр чухне питӗ уҫҫӑн тата ансат, вот ҫак сӑмах палӑртмалла пулӗ, питӗ ансаттӑн ӑна вӑл мӗн тӑвать, палӑртать, кӑтартать. Анчах та мене чӑваш чунне ҫавӑрса илмелле палӑртма пултарнӑ. А кунта вара Федоровӑн мене сӑвви юррисене юрӑсем те пур, тата кӗввисене те хӑй ҫырнӑ. Ҫавӑн пек мӗнсем кӗнекене вӗсене те кӗртсе панӑ. Уна пӑхас пулсассӑн, чӑнах та ӗнтӗ вӑл ҫав классикӑлла ҫирӗпленсе ларнӑ формӑсемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курма пӗлни тата Пушкин тейӗпӗр, тата ытти мӗнсене илес пулсассӑн, авторсене илес пулсассӑн, вӗсен формисемпе те ҫавӑн пек ӑнӑҫлӑ чӑваш сӑмахне ҫавӑн пек ӑнӑҫлӑ, ӑнӑҫлӑ пӗр килӗшӳре йӗркелесе пыма пӗлни те тыткӑна илет унӑн пултарулӑхӗнче. Унтан малалла нумаях калаҫса каймарӑм эпӗ. Марина Корягина тата Станислав Садур пирки темиҫе сӑмах каласа хӑварас килет тата ҫамрӑк авторсем пирки кӗскен. Марина Корягина пултарулӑхне пӑхас пулсассӑн, вот унӑн сӑмахӗнче, унӑн сӑмахӗнчи тӗп мӗнсене, туратсене тейӗпӗр, чи палӑруллӑ енсене ҫеҫ ҫавсене палӑртса хӑваратӑп. Унӑн сӑмахӗнче ҫак тейӗпӗр курӑмлӑ мӗн, туратсем тейӗпӗр, унӑн пӗтӗмӗшле сӑвви поэмине кӑшӑлласа тӑракан енсем пулса тӑраҫҫӗ пулӗ. Авалхи ӑс, чӑвашӑн авалхи ӑсӗ питӗ ӑнӑҫлӑн кӗрсе пурӑнма пултарни, калама пӗлни, поэт ҫавӑн пек ӑнӑҫлӑ калама пӗлни. Чун ҫутипе Яккусен пекех поэтӑн поэт хӑйӗн чун ҫутин илемӗпеле тейӗпӗр. Вот лирика геройӗн сӑнарӗнче паллах ӑна вӑл тӑвать. Ҫавӑнпа каллех пурнӑҫ техӗмне илемне курма ӑнкарма пӗлни. Вут чӗре. Вут чӗре. Ку вӑл каллех ҫавӑн пек метафорӑллӑ, сӑнарлӑ, ытарлӑ тейӗпӗр, сӑнлӑх пулса тӑрать. Кӗрлевлӗ унӑн чӗри тейӗпӗр, лӑпланса ларайман чӗре. Вӑл кашни мӗне тейӗпӗр килӗшмен мӗнсене, енсене курса, палӑртса лирика геройӗ хӑюллӑн ҫавна пӗлтерет. Тата лирика геройне хӑйӗн мӗне шухӑшне тейӗпӗр аталантарма, палӑртма поэт ятарлӑ тейӗпӗр мӗн мӗнле каламалла, суйласа илни пулӗ тейӗпӗр е вӑл суйласа илни те мар пулӗ. Унӑн ӑсӗ кӑмӑлӗнче палӑракан ен вӑл. Асатте-асанне, кукамай-кукаҫи, атте-анне, ӑсӗ кӑмӑлӗ, ачин чӗрине сӑрхӑнса кӗрсе, вот Василий Антип каланӑччӗ, атте, анне, атте-аннем чӗри тапать ман кӑкӑрта, тенӗччӗ. Вот ҫав мӗн, ҫак ен Марина Карягина сӑввисенче те вот вӗсен ӑсӗ кӑмӑлне ҫавӑн пек ӑнӑҫлӑн палӑртма пултарни вӑл унӑн сӑввисемшӗн те курӑмлӑ, палӑруллӑ ен пулса тӑрать. Паллах ӗнтӗ, пурте пӗлетпӗр, ун пек вот унӑн кӗнеке презентацийӗнче те ун пирки калаҫ ӑсчахсем пӗлтерчӗҫ ӗнтӗ палиндромсем. Интернет уҫлӑхӗнче те вӑл палиндромсене кӑларсах тӑрать ӗнтӗ. Паян эпир халь курма, вулама пултаратпӑр сирӗнпеле. Каллех вӑл ҫавӑн пек формӑна суйласа илсе ҫавӑн пек калама пӗлни, шухӑша аталантарма пӗлни каллех кунта пысӑк ӑс-хакӑллӑ пулнине систерекен пулӑм тесе тата сасӑ, сӑмах хӑватне, сӑмах, сӑмахри сасӑсен хевтипе тӗрӗс ӗҫлеме пӗлнине ҫирӗплетекен пулӑм тесе палӑртма, ҫирӗппӗнех палӑртма пултаратпӑр. Станислав Садур поэзине илес тӑвас пулсассӑн вӑл та унӑн поэзинчи лирика геройӗ те тейӗпӗр. Каллех паянхи обществӑра чуна ыраттаракан мӗнсене, енсене малти вырӑна кӑларса тӑратать. Тӑван халӑх шӑпи, чӗлхе пуласлӑхӗ, этем хӑйӗн вырӑнне тепӗр чухне епле те ҫак пурнӑҫра тупма пултарайманни, тупсассӑн та тепӗр чухне хӑйӗн шухӑшне калама хӑраса тӑни тейӗпӗр. Ҫак енсем уҫӑмланаҫҫӗ. Унӑн поэзинче ҫул тейӗпӗр ҫӗнелме, ҫул тасалма, ҫул ҫӗнӗ шухӑшсемпе пурӑнма май паракан сӑнарсенчен пӗри пулса тӑрать унӑн поэзийӗнче. Унтан, енчен те ҫамрӑксен сассине илес пулсассӑн, Мальвина Петрова сассине, сӑмахне тейӗпӗр, кунта палӑртса хӑвармалла. Вӑл та чӑваш сӑмахпа, сасӑсен янравӗпе, сӑмахсен пӗлтерӗшӗпе, хӑйсен юрри-сӑввинче мӗнле усӑ курнине ӑнкарса ӗҫлесе хӑйӗн сӑввинче ҫав вӑрттӑнлӑха, сӑввисенче ҫав вӑрттӑнлӑха уҫса аталантарса пырать тесе каллех ҫирӗппӗн палӑртма пултаратпӑр. Ольга Австрийская сӑмахӗ те хӑйне евӗрлӗ. Паллах ӗнтӗ, хальлӗхе вӗсем ҫавӑн пек кӗрсе вӗренсе тейӗпӗр хӑйсен шухӑшӗсене аталантарса пыраҫҫӗ. Анчах та вӗсем, вӗсем тейӗпӗр классик поэтсенчен вӗренсе пыни, хӑйсен пултарулӑхне кӗртсе пыни ҫав енсене вӗсен пултарулӑхӗнче вӑл сисӗнет, ман шутпала. Унсӑр пуҫне тата тепӗр мӗн каллех пирӗн поэзине аталантарма тепӗр май паракан, тепӗр ен тесе каламалла пулӗ. Ҫакна калатӑп та вара пӗчкен вӗҫлетӗп. Вӑл интернет уҫлӑхӗнче уйрӑмах ӑнӑҫлӑ пулса пыракан пулӑм пулса тӑчӗ пулӗ. Ну, вӗсем халь кӗнекесем те кӑларма пуҫларӗҫ тейӗпӗр. Вот Надежда Тинякова пирки, Владимир Андреев тӗслӗхрен, Галина Енейкина тата ыттисем те. Кунта ӗнтӗ эпӗ халь мӗнпур автора ӗнтӗ пурне те палӑртса хӑвармарӑм паллах пурне те. Анчах та вот кӗсем пирки калас пулсассӑн вӗсем те хӑйсен шухӑшӗсене сӑвӑ кӗнекисем кӑларса пырса тата интернет уҫлӑхӗ урлӑ хӑюллӑн палӑртса пыраҫҫӗ хӑйсен сассине. Вот хитре юррӑм пур-ҫке ман. Надежда Тинякован вӑл унӑн кӗнекине курнӑ пулӗ. Кунта та тейӗпӗр вот ытларах ӗнтӗ хӑй хӗрарӑм поэт пулнӑ пирки тен вӑл хӗрарӑм шӑпи, хӗрарӑм кун-ҫулӗ, хӗрарӑмӑн миссийӗ пирки хускатакан ыйтусем малти вырӑна тухаҫҫӗ пек туйӑнать ҫак кӗнекене кӗнӗ сӑвӑсенче. Анчах та вот мӗне шайӗ тейӗпӗр ӗнтӗ ун пирки малалла калаҫмалла-ха пирӗн тейӗпӗр вот мӗне сӑвӑ форминчи сӑвӑра сӑмахсене мӗнле йӗркелесе аталантарса пырасси тейӗпӗр паллах интереслӗ ӑнӑҫлӑ тӗслӗхсем самай нумай. Ҫапла майпа пирӗн лирика, пирӗн поэзи аталанать, ҫирӗп утӑмсемпе утать тейӗпӗр. Паянхи ҫак пӑтравлӑ саманара тейӗпӗр ҫухалса каймасть. Темле йывӑрлӑхсем пур пулсассӑн та чӑваш вулаканӗ патне ҫитет, тухать, хӑйӗн хӑватлӑ сӑмахне пӗлтерет. Тесе ҫирӗплетесех килет манӑн. Тавтапуҫ. Тавах, Ольга Владимировна, тӗплӗ тишкерӳшӗн. Пирӗн патра паян хӑнара сумлӑ ҫыравҫӑсем Василий Гаврилович Кервен тата Арсений Алексеевич Тарасов. Мӗнле шухӑшсем ҫуралчӗҫ-ши вӗсен ҫак лекци хыҫҫӑн? Питӗ пӗлес килет. Тархасшӑн. Ну, Ольга Владимировна шухӑшне ҫав тери итлеме кӑмӑллӑ тесе те каламасть, усӑллӑ. Усӑллӑ мӗншӗн? Вӑл шӑпах чӑваш поэзийӗнчен поэзи тытӑнса тӑракан юпасене палӑртрӗ. Вот халех шутласа лартнӑ, вот кама асӑнмаллаччӗ унта, кама сиктерсе хӑварчӗ, кама мӗне. Пур пуль. Хальтерех палӑрнисем юлашки ҫулсенче калӑпӑр. Вот Галина Матвеевна маршрутпа тӗпчеме кирлӗ пек туйӑнать. Любовь, ой, Людмила Смолина мӗншӗн калать? Вӗсем ман шутпа ӗнтӗ хамшӑн темле хӗрарӑм поэзийӗ пек. Пирӗн тӗрӗспе каласан ҫавнашкал хӗрарӑм поэзийӗ вот Любовь Мартьяновна шутлама пулать пек, но ӑна та калаймасть хӗрарӑм поэзийӗ пек. Вӗсен унта темле кӑшт кӑна вот ҫирӗплӗх ҫитмест пек туйӑнать. Пӗлмест, вӑл ман хамӑн шухӑш. Вот Галина Матвеева, Людмила Смолина, может, кӑштах тӑваҫҫӗ. Но ҫак акцентлани ҫав тери кирлӗ, ҫав тери тӗрӗс. Вот ҫамрӑксене ҫак авторсене ытларах вулама сӗннӗ пулттӑмччӗ эпӗ. Ну, хам енчен калас пулсан калӑпӑр сӑмахран, эп те чӑваш литературине сӑвӑсемпе кӗнӗ темелле. 74 ҫултах мана Агивер Тӑван Атӑлта тӑватӑ сӑвӑ, унта пилӗк сӑвӑ кӑларса панӑччӗ. Ну, сӑвисем тӗрӗспе каласан, мӗнле калас ӗнтӗ, начарах мар тип. Кӗме пултарнӑ поэзине. Но эп поэзине кӗмен. Мӗншӗн кӗмен? Вот халях шутласа лартӑм та калӑпӑр сӑмахран. Ҫырма пулать, вот рифма, ритмсем тытса пыма пулать, калӑпӑр, пӗтӗм техникине. Кирек мӗнле сӑвӑ та ҫырма, вӗренме пулать унта юптару, палиндром, калӑпӑр сӑмахран. Ну, хальхи модӑсене шута илсен калӑпӑр сӑмахран. Вӗсем пурте ҫын тумалли япаласем. Тепӗр ҫын тӑвать пулсан, ӑна эс тума пултаран. Тӑрӑшас пулать, ӗҫлес пулать, унӑн майӗ мелӗсене туйса илес пулать, ӑнланса илме пулать. Эп яланах калап, кирек кам та калӑпӑр сӑмахран, вӑл поэт пулма пултарать. Урампа пыран, вӑрманпа калӑпӑр сӑмахран, урамра эс пӗр юрӑ юрлама пултаран калӑпӑр, пӗр сӑвӑ ҫуралма пултарать. Вӑрманпа пынӑ чухне сан урӑх сӑвӑ ҫуралма пултарать калӑпӑр. Пӗлмест тинӗс хӗрринче, ну, кирек мӗнле пулсан та, енчен те мӗн Господь, кирек кам та хӑйӗн туйӑмне хут ҫине кӑларма пултарас, трибун ҫине тухса е ман пек халяк микрофон умӗнче калама пултарать, поэт пулма пулать. Но анчах та ҫак поэтсене шутласа пӑхса илен те вот Хусанкай унта калӑпӑр сӑмахран, Митта тата ыттисем, Мария Волкова, ну халь пуҫа килнисене кӑна калап, Мартьянова, Петр Якузенин, унта Кервен калӑпӑр сӑмахран. Ҫавнашкал шутласа илен те вӗсен сӑввисем пирки шухӑшланӑ чух вот мӗншӗн ҫав ҫын шӑп ҫавнашкал сӑвӑсем ҫырать калӑпӑр. Ҫавна хӑйсене тупни кирлӗ. Мана паянхи кун питӗ шел, ҫакӑнта вот янӑрамаҫҫӗ хушаматсем калӑпӑр сӑмахран. Петр Семенов питӗ пултаруллӑччӗ, питӗ мӗнле калас пулать, хӑватлӑ поэт пулма пултарать ҫул. Кӗнекесенче ӗҫленӗ чухне пинте тӑхӑрҫӗр сакӑр ҫиччӗмӗш ҫулсенче утӑм кӗнеке кӑларнӑччӗ эпир Борис Чиндыковпа пӗрре ик кӗнеке. Малтанхине Борис Турикаран, иккӗмӗшне эпӗ вот как раз Петр Семенов питӗ вӑйлӑ кӗрсе кайма пултаратчӗ. Ӑслӑ, шухӑшлакан, чӑн чӑваш мӗнле калас пулать ӗнтӗ, чӑваш шӑпи, кун-ҫулӗ, пурнӑҫӗ. Вот. Ман пире ҫырса тарас килет калӑпӑр. Хам ҫыраймастӑп эп ӑна. Эс мӗн чӑваш ывӑнса ҫитрӗн-им текен поэма пек япала. Вот Петр Семенович ҫырма пултаратчӗ. Елена Крылова пурччӗ. Лицейра вӗреннӗ. Лицейра вӗреннӗ чухнех тӗлӗнсе каймалла лайӑх сӑвӑсем, вот техника енчен те, лирика енчен те, юрату сӑввисем ӗнтӗ. Ну, ҫав тери питӗ пулмалли поэтчӗ. Вот халь пурӑнать Пушкӑрт Республикинче Марина Яковлева текенскер. Пӗр ярӑм сӑввине тӑван алӑка пичетлесе кӑлартӑмӑр. Вӑл хаҫатра ӗҫленӗ, терӗҫ мана. Хӑйне пӗлместӗп, курман. Ну, сӑввисене вуларӑмӑр та, вуларӑм та тӑван Атӑлта кӑлартӑмӑр. Вӑл кӑштах Марина Карягина пекрех кӑткӑсрах. Кӑткӑсрах, ну, ҫав схемӑсемпе ӗҫлет вӑл. Пек тунчӗ мана. Но лайӑх чӑнласа ҫавӑн пек поэт пулма пултарать калӑпӑр сӑмахран. Ун пексем пулнӑ ҫамрӑксем пурччӗ пирӗн. Но вӗсем темшӗн поэзине кӗрсе каймарӗҫ, пикенсе ӗҫлемерӗҫ. Вот чӑвашра ҫав япала пур. Вот ҫын хӑйӗнче пуррипе усӑ курма пӗлмест. Эпир, калӑпӑр сӑмахран, мӗнле калас унта, поэт, писатель, писатель пулса ҫитнӗ ҫитеймен-и, эпир пур ҫуккипе те усӑ курма пултаратпӑр. Урӑхла каласан, пурнӑҫра питӗ практиксем эпир. А чӑн-чӑн поэт, ман шутпа, вӑл ҫавнашкал практик мар. Вот кирек хӑш поэта илсен те хальхи вӑхӑтрисене калӑпӑр, мана та ҫав шутра калӑпӑр, поэзире мар, калӑпӑр, драматургире, проза. Эпир пурте пӗлетпӗр, ҫакна ҫырсан, ҫакна кӑтартсан мӗн илме пултаратпӑр. Ҫав япала пур вӑл. Вот ҫавӑ ҫырса тӑрать пире. Ыттисене те кӗртсе ярать литературӑна. Мӗн илме пултарать вӑл? Е чап, е укҫа, е вот халӑх хисепӗ. Но вӑл пулмалла та тӗрӗссипе каласан. Вӗрсесен Хусанкай вунтӑваттӑра килӗнчен тухса каять, вӑл пӗлет. Хӑйӗн кӗсле тыттарма алма ҫав кӗслине тӗнчене итлеттересшӗн. Но Хусанкай Хусанкай вӑл лартнӑ хӑйӗн умне тӗллев, ун сӑвӑҫ пулмалла. Вӑл даже хӑйӗн савнисене пӑрахать. Эсир мана те сӑвӑран, эп сана пӑрахап, мана сӑвӑран сӑвӑра, сӑвӑра, сӑввая пӑрахмастӑп тет ҫырассине. А мӗншӗн? Пӗр тесен вӑл унӑн тӗслӗх те мар вӑл. Вӑл ӑнланса илнӗ, мӗн тери хӑват вӑл поэзи, калӑпӑр сӑмахран, мӗн тери, мӗн тери ҫав сӑвӑсемпе халӑхшӑн ӗҫлеме, пурӑнма, халӑха пама пулать. Вот вӑл уншӑн пулнӑ, калӑпӑр сӑмахран, Иванов, Константин, калӑпӑр сӑмахран, Есенин, ҫавӑнпа Ҫавӑнпах вӑйлӑ поэт пулнӑ. Мӗншӗн ӗмӗр тӑршшӗпе мӗнле вӑл калать, халӑхпа еретӗп пӗрле, халӑхпа пӗрле савӑнатӑп. И халӗ Тӑван Атӑл юлашки номерӗсенче кӑларнӑччӗ Хусанкайӑн ярӑмне. Январь уйӑхӗнче ун 110 ҫулӗ, кашни ҫулах Тӑван Атӑлта палӑртма тӑрӑшатпӑр. Ҫав кун Хусанкай ҫуралнӑ кун тесе калӑпӑр. Ывӑҫ, ывӑҫӗ тӑпри теҫҫӗ вӑл. Вот ҫавӑ ҫитсех каймасть. Ҫавӑнпа эпир чӑнласа поэт пулаймастпӑр пуль. Пирӗн пур ҫав хамӑра валли мӗн илме пултаратпӑр тени ытларах халӑха пама пултаратпӑр тенинчен. Тӗрӗссипе каласан, мӗнле калас пулать, вӑл тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче ҫав тапхӑр пуҫланчӗ, ҫӗнтеркелӳ, вот ҫавӑнпа чылай паянхи сӑвӑ вӑл трибуна ҫинчен вулакан сӑвӑсем. Чӑваш пирӗн чунра, юнра, эпир, чӑвашсем, вот ҫавна пула эп шула ӑна лайӑх форма тума пулать, калӑпӑр сӑмахран. Ну, шалта халӑх вулакан вӑл витӗр курать ҫынна. Ҫын мӗншӗн ҫырать? Ҫавӑнпа поэзи енне ҫавӑрса мӗнле калас пулать поэзие халӑха кирлӗ пек тӑваймастпӑр пулмалла. Хамӑра. Халӑх трибуна ҫине хӑюллӑ каланӑ пек тесе 30 ҫул куратпӑр трибуна ҫинче, а халӑхӗ вӑл тахҫанах сухан ҫумлать вӑл, чӗкӗнтӗр ҫумлать. Ӑна урӑхларах ун савӑнас килет. Вӑл кулленхи пурнӑҫпа пурӑнать. Ун савӑнмалла, кулянмалла, пӑшӑрханмалла. И ҫав хӑйӗн кулянӑвне, пӑшӑрханӑвне тата ӑна мӗн савӑнтарать, калӑпӑр, килентерет, темтепӗр тепӗр ҫынпа мӗнле калас пайлас пулать. Яланах ҫавӑн пек вӑл. Вот ҫав пайламалли ҫыннисем ҫуккӑ унӑн. А литература, эп шула вӑл шӑпах эс никама та каламаннине, калӑпӑр, никамран ыйтса пӗлейменнине, никамран нимле пулӑшу темскер илейменнине, калӑпӑр, вӑл литература урлӑ, театр урлӑ, телевидени урлӑ, калӑпӑр. То есть ҫак сӑмах ӑстисенчен, шухӑшлакансенчен, ҫавсенчен, ҫавсене хӑйӗн мӗнле тес пулать ӗнтӗ, чунне пушатмалли е илмелли ҫынсем пек курать пуль. Литература ҫав енчен тӗнче вӑл, леш ача чунне мӗнле калӑпӑр, Африка ҫинчен шутлан, шутлан калӑпӑр, сӑмахран, кӗнеке вулан та Африкӑна эс ху ҫӳрен. Ҫав, ҫав япала. Паянхи кун шӑпах ҫавнашкал литература ҫитмест пек туйӑнать мана калӑпӑр сӑмахран. Ҫавнашкал тӗнче, тӗнче, тӗнче мар ӗнтӗ вӑл, тӗнче тепӗр ҫын калӑпӑр сӑмахран, вулакан тупса ҫитереймест. А вот шутласа илсен калӑпӑр сӑмахран, мӗншӗн Мартьянова калӑпӑр сӑмахран, Исмуков калӑпӑр сӑмахран, тата ыттисем калӑпӑр, вӑл ҫав вулаканшӑн мӗнле калас пулать, пӗри ӑс парать, тепри пӗрле макӑртать, тепри калӑпӑр сӑмахран, тата темскер пурнӑҫра ҫав йывӑр самантран мӗнле ҫӑлӑнса тухмалла калӑпӑр, мӗнле ҫӗнтермелли ҫавӑн пирки ӑнлантарать пек. Эп пӗлместӗп, вот пӑтранса калаҫап. Вӗсен шухӑшлап эп литература мӗн нумай кирлӗ-ха? Мӗн нумай калӑпӑр сӑмахран, тӑван Атӑла вулаттарасшӑн. Енчен те унта журналӗнче ҫынсене кирлӗ япала ҫук пулсан калӑпӑр сӑмахран. Ҫавсем пирки шухӑшлан та вот литературине мӗнле тумалла, хӑвӑн мӗн ӗҫлемелле калӑпӑр. Ҫав пирки шутланипе ҫавнашкал шухӑшсем патне пырса тухан калӑпӑр. Ну, питӗ пысӑк тав. Эп ҫакӑн пек ӑслӑ калаҫса илеп те, ну, деп, мӗншӗн маларах литературӑна кӗрсе кайман-ши тесе шутлап калӑпӑр сӑмахран. Мӗншӗн чӑнласа ӗҫлемен? Тен, чипер ҫыравҫӑ пулнӑ пулӑттӑм, тен. Ман ҫампа питӗ ҫамрӑксене, мӗнле калас пулать, литературӑна ну, тӗрӗс вӑл литература укҫа та кӳмелле вӑл, элекмелле гонорарсем панӑ калӑпӑр сӑмахран. Чап та туса памалла калӑпӑр сӑмахран. Тата ытти те хисепӗ калӑпӑр сӑмахран. Мӗнле вӑл хачин калӑпӑр теветкеле калӑпӑр чӑваш халӑх поэчӗ тин параппӑр калӑпӑр сӑмахран. Эп ҫав 30 ҫын панӑ хальччен чӑваш халӑх хам валли шутласа кӑларчӗ. Вот тутӑрринчен ҫунашкапа ярӑнсан саканӗ пек калӑпӑр. Хӑш-пӗр ҫӗрте кӑна кӑлт сиктерсе илет калӑпӑр. Ҫавӑнпа кала, ну вӑл халӑхран ыйтмаҫҫӗ вӗт. Калӑпӑр, кама унта мӗнле чыс тумалла, мӗнле мӗн памалла. Халӑха ирӗксӗр вулаттараймастӑн. Ҫавӑнпа кӗнекесен тиражӗсем ҫуккӑ калӑпӑр, сӑмахран, журналӑн та калӑпӑр пысӑк мар. Вӑл пӗтӗмпе темле эс санран тухакан япала халӑха кирлӗ пулсан, вӑл сана йышӑнать, эс лайӑх поэт пулан пуль. Ҫавӑнпа питӗ пысӑк тав. Ҫамрӑксене вот мӗнле чӑнласа литературӑна кӗртсе ярас пулать. Кунта эпӗ ӑнсӑртран килтӗм, питӗ кӑмӑллӑ юлтӑм. Тавах, Ольга Владимировна, питӗ тӗплӗ калаҫу пулчӗ. Тавах тепӗр хут. Ну, кунта эп тата мӗн каласа парасшӑн. Пушкин пирӗн чӑвашсен критика ҫук тенӗ. Ҫапла вӗт? Ӑҫтан пултӑр-ха ун чухне критика чӑвашсен, ӗнтӗ те литератури пулман пулсассӑн. Халь ӗнтӗ литератури те пур темелле. Ҫапах та Юлашки вӑхӑтра, шел пулин те, критика шӗвелчӗ. Ырласа ҫырнисем ҫеҫ хӑш чухне тухкалаҫҫӗ. Вӗсемшӗн те тав тӑвас килет ҫапах та критика вӑл ҫӑмӑл япала мар. Критикӑна тӗрсех тӗрсипе каласассӑн йышӑнакан, кӑштах тӗртсе илнине йышӑнакан ҫын сахал. Хӑй вӑхӑтӗнче вара, вот эп йӑлтах каласа каймастӑп, критика чӑн-чӑнах пулнӑ. Пирӗн чӑваш литературинче те пулнӑ вӑл, вӑйлӑ та пулнӑ. Вӗсем ҫинчен каласа тӑмастӑп. Мана ман Петӗр Хусанкай ҫинчен ҫеҫ каласа хӑварас килет халь кӗскен. Чӑн-чӑнах вӗт вӑл. Поэт кӑна мар, тата чӑн-чӑн критик та. Тӗрӗс вӗт ку? Тӗрӗс. Эпир унӑн ӑсталӑхпа чӑнлӑх кӗнекине вуласа аталаннӑ. Тӗлӗнмелле, унта кама кӑна тӗртсе илмен, юлташӗсене те шикленсе тӑман. Унта кура пӗр-пӗр алкана мӗнле вӑл чӗпӗтет. Унтан Стихван Шавлине мӗнле ҫавӑн пекех калать. Стихван Шавли рекорд ҫапрӗ тет. Вот Тӑван Атӑлӑн юлашки номерӗнче январь уйӑхӗнче Шавлине как раз тустарнине пичетлесе кӑларнӑ. Чӑнах та виҫӗ Маяковскине куҫарнӑ чухне икӗ хут ытла ӳстерсе куҫарнӑ унӑн сӑввине, тахӑш сӑввине. Унтан илер-ха Алексей Воробьева вӑл аванах тӗртсе илет, тӗксе илет. Анчах та эпир халь Алексей Воробьевпа мухтанатпӑр. Чӑнах та шутласа илме пултарнӑ. Ҫук-ҫке, кун пек ҫырма юрамасть. Вулакансем пур. Тӗпселекенсем пур тенӗ. Кайран вӑл чӑн-чӑн поэт пулса тӑнӑ. Но ҫапах та каларӑм те, критикӑна юратакан нумаях мар. Стихван Шавли ҫапах та Хусанкая каҫарса ҫитереймерӗ. Эпӗ унӑн пултарулӑх каҫӗнче пулнӑччӗ. Питӗ вӑл калаҫрӗ Хусанкай пирки ҫав темлерех кӑмӑлсӑр калаҫрӗ. Мана паллах килӗшмерӗ, мӗншӗн тесен эпӗ Хусанкая яланах юратнӑ. Эпӗ унпа шкула шкул ҫулӗсенчех те пулнӑ, вӑл мана хӑй вӑхӑтӗнче ырланӑ та. Ну, ҫамрӑкки пулса иртнӗччӗ. Кайран кӑларчӗҫ ун кӗнекине ӑсталӑхпа чӑнлӑх, кӑштах пухса. Вӑт ҫавна темшӗн пирӗн ҫамрӑксем, ытти поэтсем те ҫав кӗнекене Хусанкайне вуласах каймаҫҫӗ курӑнать. Шел пулин те. Мана вот кунта эпир калаҫрӑмӑр ӗнтӗ. Вот Арсений Алексеевич каларӗ хӗрарӑм поэзийӗ, арҫын поэзийӗ. Ну, Поэзине уйӑрма юрамасть теҫҫӗ, чӑнах та. Поэзин хӑть хӗрарӑмӑн, хӑть арҫынӑн вӑл поэзи пулмалла. Ҫапла вӗт? Ну. Эп кӑштах уйӑра мӗрсесен пур интеллектуаллӑ поэзи калӑпӑр сӑмахран. Вот палиндромсем, вӗсем как раз ҫавӑн пекрех япала калӑпӑр сӑмахран. каламалла. Чӑнах та Мартьянов ҫинчен каларӑн, вот унта хӗрарӑм. Мартьянов поэзи чӑн-чӑн хӗрарӑм поэзиех, лайӑх поэзи унӑн. Ҫапла вӗт? Хӗрарӑмӑн шухӑш-туйӑмӗ тухса тӑрать. Хоть йышӑнатпӑр ӗнтӗ. Юратура та арҫынна чылай ҫӑмӑлрах-ҫке. Хӗрарӑма йывӑр. Юратнӑ ҫынне е пырса калаймасть вӑл. Эп сана юрататӑп тесе. Арҫынна юрать, эпир ирӗк панӑ. Ҫавӑнпа вӑл чӑнах та йывӑр япала. Вот мана хама юлашки вӑхӑтра пирӗн поэзи, поэзи кӑна мар, литературӑн та яшсем килменни питӗ пӑшӑрхантарать. Ҫук вӗсем. Ну, хӗрарӑмсем мӗншӗн ҫыраҫҫӗ пирӗн? Ну, ҫыраҫҫӗ, эп вӗсем ҫырнӑшӑн савӑнатӑп. Ҫыраҫҫӗ мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӗсен чунне ытларах уҫса пымалла. Вӗсем уҫҫӑн калама ҫук. Ҫырса уҫаҫҫӗ тейӗпӗр чунне. Ҫавӑнпа ҫыраҫҫӗ вӗсем нумайрах. Арҫынсене мӗнле пулин явӑҫтарас килет. Арҫынсӑр литература вӑл, ман шутпа, литература мар. Мӗншӗн тесен ытти пӑхать, тутарсен, яшсем ҫыраҫҫӗ, марисем ҫыраҫҫӗ. Пирӗн ҫук, пачах ҫук. Ку трагеди арҫын ҫукки пирӗн. Ну, эпир тата вот килтӗмӗр калаҫса Арсений Алексеевичпа. Вот кӗнекесем тухма тухаҫҫӗ, чылай тухаҫҫӗ. Хӑйсен шучӗпе кӑлараҫҫӗ-ха. Ну, урӑхла кӑларӑм-ха та ҫук. Кӗнеке издательстви поэзине пачах та кӑлармасть. Вот. Урӑхла кӑларма та ҫук. Ну, анчах та вулатӑп ҫавсем хӑйсем кӑларнӑ кӗнекесене, паллашатӑн та, ай тур, ытла та начар сӑвӑсем тухаҫҫӗ. Ку мӗне пӗлтерет? Пӗлтерет кӑна мар. Ҫав сӑвӑсене вуласассӑн вулакан мӗн шухӑшлать? Сӑвӑ ниме тӑман япала. Сӑвӑ сӑвӑ ӑнланас туйӑма вӗсем пӗтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа Арсений Алексеевич санпа килӗшетӗп эпӗ. Темле ҫав сӑвӑсене, ҫав сӑвӑсене кӑларас умӗн те сӳтсе явсан лайӑх пулӗччӗ. Эсир мӗнле шутлатӑр? Ҫавӑн пек шутлатпӑр. Вот. Ну, тогда вот юрӑсем пирки эсӗ питӗ тӗрӗс каларӑр, Ольга Владимировна. Юрӑсем, юрӑсен сӑмахӗсем ҫав тери начар. Пурте пӗр пек тата темелле. Пӗр-пӗринчен вот куҫӗсем, куҫӗсем, тек куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Ҫапла вӗт? Халӗ вот мане эсӗ юратнӑ юрӑсем, мӗскерсем пулса пыраҫҫӗ вӗт-ха, итлетӗп те. Вот тепӗр чухне ыйтаҫҫӗ те, вот вырӑсла юрӑсене ыйтаҫҫӗ. Вот ашшӗ-амӑшне пирки ҫырнӑ, тӑван кил пирки. Унта вӗсен урӑхла уҫса параҫҫӗ. Пирӗн пӗтӗмпе пӗр-пӗрне ҫырса илнӗ пек юрӑсем. Вот ҫавӑ та пӑшӑрхантарать. Эсӗ питӗ тӗрӗс асӑрханнӑ. Ну, тепӗр хут та тӑватӑп, Ольга Владимировна. Тата ӑнӑҫлӑ ӗҫлер, ҫавӑн пекех хастар пулӑр. Хӑвӑра та. Паллах ӗнтӗ, кунта пӗр калаҫура мӗн пур енсене йӑлтах уҫӑмлатма пултараймарӑм эпӗ. Паллах, кунта каламалли халь сире итлесе ларнӑ май тата та шухӑшсем килсех тӑраҫҫӗ тейӗпӗр. Чылай авторсене те манса хӑвартӑм. Тен, хӑш-пӗр поэтсем тархасшӑн уншӑн ан ҫилленӗр. Малашнехи калаҫусем валли. Ҫиленекенсем те анах тупӑнаҫҫӗ. Тархасшӑн. Поэзи мӗн тума кирлӗ вӑл? Е ҫынсене килентерет, е вӗрентет, е хавхалантарать, ҫӗклентерет, е тӗслӗхрен калӑпӑр Митта Ваҫлейӗн сӑввисене интернетра вырнаҫтартӑм, ҫынсем это вулаҫҫӗ та, унта чӑнах та хавхалантаракан сӑввисем. И вара это вот ман мӗнле ыйтусем. Чӑваш халӑхӗ вот поэтсем, ҫыравҫӑсем умӗн мӗнле ыйтусем лартать паянхи куна? Мӗн кӗтет вӗсенчен? Мӗнле тӗллевсем лартать? Чӑваш вулаканӗ. Чӑваш вулаканӗ, чӑваш халӑхӗ. Чӑваш халӑхӗ. Иккӗмӗш ыйту. Ҫав поэтсем вӗсем умӗн лартнӑ ҫав ыйтусене хальлӗхе татма пултарнӑ-ши? И вара кам камсем вара вот кама аса илме пултаратӑр и тата хӑш хайлавсемпе паллашма сӗнетӗр? Ҫав. Тавах ыйтусемшӗн. Паллах, ку ыйтусем вырӑнлӑ, кирлӗ ыйтусем пулса тӑраҫҫӗ паянхи кун паянхи куншӑн тесе ҫирӗплетмех пултаратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та чӑваш вулаканӗ, паянхи вулакан мӗн кӗтет-ха вӑл? Чи малтанах ӗнтӗ хам вулавҫӑ пулнӑ май ӗнтӗ шухӑшсене, манӑн мӗнле шухӑшсене палӑртса хӑварас килет. Паянхи вулакана чи малтанах ӗнтӗ вӑл шухӑшлаттаракан ыйту вӑл паянхи ял ҫынни. Мӗнле шухӑш-кӑмӑл туйӑмпа пурӑнать, мӗн пӑшӑрхантарать, мӗншӗн паянхи кун Ҫемьере ҫавӑн пек синкерлӗ трагедиллӗ лару-тӑрусем пулса иртеҫҫӗ, тӗслӗхрен. Мӗн кунта патшалӑх айӑплӑ-и, кунта ҫыннисем, мӑшӑрсем хӑйсем айӑплӑ-и, тӗслӗхрен. Этем трагедийӗн сӑлтавӗсем, вот, ҫын хӑйӗн вырӑнне тупайманни, тӗслӗхрен, хӑйне шырать, анчах та тупаймасть, хӑйӗн пӗлтерӗшне ӑнланса илеймест паянхи пурнӑҫра. Ҫав ыйту та кӑсӑклантарать пек туйӑнать мана. Паянхи кун тата ҫакӑн пек синкерлӗ вӑхӑтра пурӑннӑ май паян патшалӑх шайӗнче те калаҫма пуҫларӑмӑр ун ҫинчен. Тепӗр хутчен ҫав тӑван ҫӗршыва юратаслӑх, тӑван ҫӗршывшӑн кар тӑрас, тӑван ҫӗршыва сыхлас ыйтусем те ҫивӗччӗн тӑраҫҫӗ пек туйӑнать, ӑна та кӗтет пек. Тӑван ҫӗршыв эпӗ сана юрататӑп, санпа мухтанатӑп, шайри мар вӑл. Пачах урӑхла. Пулмалла вӗсем, паллах. Кӑшкӑрса вот тӗрӗс каларӗҫ ҫапла ведь трибуна, трибуна умне тухса кӑшкӑрмалли сӑвӑ мар. Анчах та вот чӑнах та вот чӑваш мӗне, мӗн авалтан хӑй ачине сӑпка юрринче ӑна вӑл палӑртнӑ, йӑпатмалли такмакра палӑртнӑ тейӗпӗр. Ҫавӑн пек ытарлӑн шахвӑртса пӗлтернӗ. Тӑван ҫӗре, тӑван аннене, тӑван мӗне, тӑвансене епле хисеплени юратнине, вот ҫавӑн евӗрлӗ илемлӗн, черчен, илемлӗ, таса юратупа палӑртма пултарсан вӗсем аван пулмалла пек туйӑнать мана. Кӑна, паллах, ӗнтӗ эпир мӗнпур вулакансен ячӗпе калаймастӑп, анчах та ҫавна калаҫнӑ май, студентсемпе калаҫнӑ май, ытти ҫынсемпе калаҫнӑ май та туйса илетӗн, паллах. Вот. Унсӑр пуҫне ҫынсем, тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем, тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене тӗрлӗ ыйту хумхантарать. Паллах, кунта пирӗн ҫыравҫӑсем прозӑра уйрӑмах вӑл ыйтусене ӑнӑҫлӑ аталантарса пыраҫҫӗ. Хӗрарӑм шӑпи те, ял шӑпи те тейӗпӗр унта. Тепӗр чухне чӗрчунсем ҫынсенчен ӑслӑрах пулни те, чӗрчунсен чунӗ ҫынсен чунӗнчен те пахарах, пуянрах пулни те пур. Интереслӗ пулӑм вӑл чӑваш прозинче палӑрчӗ юлашки вӑхӑтра уйрӑмах. Ҫакна, тен, поэзиллӗ хайлавсенче ҫутатсассӑн та аван пулмалла пек. Анчах та, мӗнле каламалла, пур чухне те тен ҫителӗклӗ шайра калаймасассӑн та, тепӗр хутчен калатӑп, пирӗн поэтсем, вот кунта эпӗ асӑннӑ поэтсене тепӗр хутченех каласа хӑварас килет, манӑн вулама сӗнес килет, пӑхма сӗнес килет хайлавсене, поэзиллӗ хайлавсене, паян эпир поэзи пирки калаҫатпӑр пулсассӑн, Петӗр Яккусен сӑввисене, Петӗр Эйзин сӑввисене, Николай Исмуков сӑввисене, тархасшӑн вулӑр, пӑхӑр, Иосиф Трер сӑввисене, Георгий Иосифович Федоров сӑввисене, Сӑвар Эртиван сӑввисене, Сантӑр Аксар сӑввисене, Кервен сӑввисене, Карягина сӑввисене, Мальвина Петрова сӑввисене, тархасшӑн. Галина Матвеева, эпӗ манса хӑвартӑм, чӑнах та, кунта ятарласа халь эпӗ тӗплӗн тишкермен-ха, вот ман хамӑн та кӗрсе каймалла. Мӗншӗн тесен кӑна эпӗ ку шухӑша темиҫе хутчен те илтетӗп. Чӑнах та вӑйлӑ, хӑюллӑн, лайӑх палӑртать хӑйӗн шухӑшӗсене. Тата именно ҫивӗч паянхи ыйтусене хускатать кунта. Кил, салтак тата ытти те. Пурнӑҫ шӑпи уҫӑлать, курӑнать вӑл. Ҫав, ҫавсен хайлавӗсене вулама сӗнес килет. Ҫакӑнта тепӗр япала калама юрать. Ҫак вулакансем мӗн килеҫҫӗ? Вот эп халь юлашки вӑхӑтра асӑрхап, Тӑван Атӑл калӑпӑр сӑмахран ҫырӑнса илнӗ тӑрӑх хамӑр республикӑра ҫиччӗр калӑпӑр сӑмахран, унта Чӗмпӗр облаҫӗ калӑпӑр, Самар, кӑҫта чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ унта калӑпӑр, Тутар Республики. Ну ҫав вӑхӑтрах питӗ нумай ҫырӑнса илеҫҫӗ уйрӑм хуласенчен. Унта ытти Воронеж калӑпӑр, унта Ростов-на-Дону тата ҫавӑн пек вӗсенчен чӑвашсем тухса кайнӑ кунтан. Вӗсем пурӑнаҫҫӗ, вӗсен нимле леш ентешӗ те ҫук. Пӗччен пурӑнать вӑл. Ну, вӗсем эп шутлатӑп ӗнтӗ вӗсем интеллигентлӑ ҫынсем, таҫта инженер пулса ӗҫлеҫ, тата такам пулса ӗҫлеме пултараҫҫӗ, унта врач пӗлместӗп. Вӗсем чӑвашшӑн тунсӑхлаҫ. Вӗсем Вӗсем, ну, пӗртен-пӗр ахӑртнех вот ҫавнашкал кӑларӑм Тӑван Атӑл ҫырӑнса илме пулать чӑвашла калӑпӑр сӑмахран республика тулашӗнче. Вот вӗсем ӑна ҫырӑнса илеҫҫӗ. Вот журналта ун пек ҫын мӗн вулама пултарать вӑл? Пирӗн хӗр пур ҫавнашкал шухӑш туса хунӑ. Вулакансем ытларах вӗсем ватӑ хӗрарӑмсем калӑпӑр. Ну, ҫав, ҫав япала, ҫав аудитори те шутлап эпир. Е калӑпӑр сӑмахран, Каламас халь хӑш-пӗр поэтсене трибуна ҫине мӑнтаҫ. Вӗсем хӑйсен аудитори. Вӗсем мӗнле калас пулать, пӗтӗм халӑх мар, уйрӑм аудитори, уйрӑмах вот чӑваш тӗнчине калӑпӑр, тата ҫавнашкал. А кусем валли урӑх литература кирлӗ. Вӗсем урӑх культура хушшинче пурӑнаҫҫӗ, вӗсем урӑхларах тумланаҫҫӗ, вӗсем урӑхларах шухӑшлаҫҫӗ, вӗсем чӑваш пирки тунсӑхлаҫҫӗ, вӗсем хӑйсен халӑхӗнчен аякра уйрӑм пурӑнсан та ҫав халӑхӑн мӗнле халӑх вӑл, мӗнле ун истори калӑпӑр, мӗнле пулнӑ, ӑҫтан пулса кайнӑ, вот ҫавӑн пек ыйтусене Хальччен кунта пурӑнчине шухӑшламан, а лере вӗсем шухӑшлаҫҫӗ. Вӗсене пӗлес килет йӑли-йӗркине, калӑпӑр, историне. То есть урӑхла каласан темле урӑхларах литература кирлӗ. Проза та, поэзи те калӑпӑр. Уйрӑмах вӗсем вырӑс литературине вулаҫҫӗ калӑпӑр. Тӳрех сӑмах тухать шай пирки. Вӑт ҫав ҫине, а вӑл аудитори самай пысӑк. Эп шутлап калӑпӑр сӑмахран, ҫав аудиторие шута илсе ӗҫлесен пирӗн литература та хальхи вот эпир Каҫарччӑр мана, эп хама та калап, эпир ҫырма тӗпӗнче пурӑнатпӑр. Ҫырма тӗпӗнче, мунча умӗнче ларатпӑр, мунча такмакӗсем мӗн тӑватпӑр, такам килет те юрату истори каласа парать, такам килет те юптару каласа култарса хӑварать калӑпӑр сӑмахран, темскер камит каласа парса, е калӑпӑр такам чупса килет те хӗрарӑм ӑна упӑшки хӑвалать унта ӳсӗрскер калӑпӑр. Ҫав хальхи ҫав шайра тесе шутлать. Мӗншӗн? Вӗсен кирек кам унчченхи вот халӗ ҫӗрпе ларнӑ Хӗветӗр Уярӑн Таркӑн романчи сыпӑкне пичетлесе ларап Тӑван Атӑл валли хатӗрлеп. Пӗтӗмпе параймастпӑр эпир. Кӑҫал эпир Тӑван Атӑлта Хӗветӗр Агивера вулатпӑр. Ҫулталӑк тӑршшӗпе. Хӗветӗр Уяра. Ой, Хӗветӗр Уяра. Халь Агиверӗн юбилейӗ пулчӗ те. Ҫавӑнпа Агивер пирки нумай калаҫнипе шухӑшланипе кӗрсе кайрӑм. Хӗветӗр Уяра мӗн тӑватпӑр? Вот Хӗветӗр Уярӑн таркӑнпе ларать. Чӑваш пирки Михаил Спиридон, Спиридон Михайловпа Янул декенни Чикмере вӗсем хупахра лараҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Вот пач урӑх литература. Вӑл литература, вӗсем писательсем. Е калӑпӑр, Агиверӑн ывӑҫ тӑпри халь кӑлартӑмӑр Тӑван Атӑлта, унӑн юбилей тӗлне калӑпӑр. Вӑл художество япали те мар, вӑл пач урӑх шай, пач урӑх мӗнле тес пулать, туса ҫитернӗ япаласем пурте, чунран тухнӑ япаласем. Вот чӑнласа, чӑн литература чӑнласа писать. Мария Ухсайӑн Кӑра ҫилсем сыпӑкне Тӑван Атӑлта кӑлартӑмӑр. Унта Свет килекен уяв, шуйттан каҫӗ тенӗ ӑна. Ача чунне вуланӑ, Мӗн тесе вуланӑ, халӗ Мария Ухсая хам валли уҫап калӑпӑр ҫак писательсене. Ача чухне вуланӑ вӗсене, кайрах тытман. Унта чӑваш туйӗ пирки те, чӑваша мӗнле чӑваша мӗнле улталаса ун лашине вӑрласа кайни те вот ҫав мӗнсем. Ҫавӑнпа Ефула пирӗн хӑй вӑнче Геннадий Никонович айӑпланӑ, пирӗн Яковлев патне таврӑнмалла тенӗшӗн. Каялла каймалла тенӗ пек, чӑвашӑн каялла каймалла тенӗ пек. Вот халь те пирӗн ҫав. Каялла кайса тапса сикес пулать пуль. Ҫавӑнпа калап, мӗне Ольга Владимировна хам енӗн мухтав. Темле хушаматсем асӑнса каймарӗ калӑпӑр, самый лайӑххисене палӑртса манас пулать, пӑрахас пулать, пире пурне те ҫеҫ пӗлмелле, кӗпер айне пӑрахӑр мана тет, мана таптаса каҫса кайӑр тет. Ҫавӑнпа пӑрахас пулать калама, хамӑра писатель унта, Россия Союзӗн членӗ, тем тепӗр, тем те шутласа илес пулать те. Пулма пултараймасть чӑваш, пӗчӗк кӑна Чӑваш Республикинче калӑпӑр, чӑваш тӗнчинче пӗр союзӗнче 130 писатель, тепринче 150 унта, пӗлмес 200 унта калӑпӑр сӑмахран. Юлаҫҫӗ нимле Тарас та, нимле Туркай та, нимле тепри те тулмасса пултараҫҫӗ. Юлмалла самый мӗнӗсем. Е вӗсем хальлӗхе тухман. Кӑларас пулать. Ҫавнашкал ҫӗнӗ юпани, ҫӗнӗ юписене лартас пулать. Мана халь ҫисарӗҫ ку каланӑшӑн. Туркай тата ыттисем калас Ну калас пулать. Мӗн туса, мӗн, мӗн ҫам пекех памалли пур пирӗн калӑпӑр сӑмахран. Халӑха пикенсе савӑнтарма пултарапри, йӗртме пултарапри калӑпӑр, шухӑшлаттарма пултарапри. Ӑсланса лармастӑп халӗ. Ман тӗрӗспе каласан, халӑх чӑвашла калаҫма пӑрахса пыни, халӑх чӑвашлӑхран писме, хамӑр чӑваш пулма пӑрахса пынине курса калӑпӑр сӑмахран, мӗнле калас пулать, хамӑра хамӑр никам та пӗтермест. Эс ху пӗтмесен, калӑпӑр сӑмахран, ху пӗтен. Ҫавӑнпа ҫавӑнсем пирки шухӑшланипе ҫав Хусанкай, Уяр, унта ыттисем, вот Иосиф Дмитриев, тата ыттисем те калӑпӑр сӑмахран, ҫавсем тухмасан мӗн унта калаҫмалли пур. А пӗтӗм япала калӑпӑр, кирек мӗнле пулсан та вӑл паян вӑрлӑхне пӑрахнинчен шӑтса тухать Тавах, Арсений Алексеевич. Кирлӗ Е пӑсланмастӑп, е просто мӗнле господин те. Каламалли шухӑшсем. Кирлӗ пек тунать мана. Вот чӑнласа калаҫусем, чӑнласа литература, чӑнласа мӗн туни, шухӑшлани. Арсений Алексеевич, эсӗ каларӑр ҫав арҫын поэзи, хӗрарӑм поэзи. Арҫын поэзийӗ пирки Мита Ваҫлей, Петӗр Хусанкай тата Валем Ахун виҫӗ сӑвӑҫ. Вот вӗсем арҫынсем валли ҫырнӑ пек туйӑнать мана. Ыттисем, пӗлмес, ыттисем универсал. Ну, эпӗ те ӑна мӗнле хам уйӑрап калпӑр сӑмахран. Эпир Ольга Тургайпа вӗҫсе иртеҫҫӗ кайӑксем пьеса ҫырнӑччӗ. Эпӗ шухӑшланӑ калӑпӑр, мӗнле-мӗн, унта икӗ хӗрарӑм мӗне. Ну, эп арҫын, эп хӗрарӑм психологине пӗлместӗп эп. Мана, час калап, мана хӗрарӑм юрӑҫсем сӑвӑ ҫырса пама ыйтаҫҫӗ. Эп вӗсем валли сӑвӑ ҫыраймастӑп. Хӑтланса пӑхнӑ, вӗсен лайӑх ҫынсене ырӑ тӑвас килет калӑпӑр сӑмахран. Ҫыраймасть хӗрарӑмсем валли. Эп урӑхла ҫын. Ҫавӑнпа шутлап калӑпӑр, поэзире вӑл ҫавӑнпа Хӗрен вӑл ӗнтӗ идеальный пулать вӑл. Уйрӑлаҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Пур, наверное, хӗрарӑмсен поэзи калӑпӑр. Пур арҫынсен. Мар. Енчен яна поэтесса тесессӗн Юлия Трунина урса кайнӑ. Юлия Эп поэтесса мар, эп поэт тенӗ. Юлия Трунинсем пирки калаҫмасть, вӗсем вӑрҫӑ витӗр тухнӑ, вӗсем пач урӑх ӑру калӑпӑр сӑмахран. Но ун пек калаҫса кайсан калӑпӑр сӑмахран калама пулать вот если вӑл арҫын поэзи калӑпӑр сӑмахран сана никам та юратми пулсан кил ман пата вӑл ну ҫавнашкал калӑпӑр сӑмахран ну я шула вӑл чӑн-чӑн арҫын мӗне вӑл вӑл сана никам та юратми пулсан кил ман пата калӑпӑр вӑл арҫынла мӗнле калас хӑйӗн чун ӑшшине парасшӑн ӑна хӳтте илесшӗн вӑл Вӑл чӑн-чӑн мӗне, но калӑпӑр Галина Матвеевна сӑввине или Людмила Смолина, халь эп вӗсемпе мӗнле калас пулни, тӑван алта кӑлартӑм, эп ҫавӑнпа вӗсене лайӑх астӑвап ҫавӑнпа. Вӗсем пек эп нихҫан та ҫыраймастӑп калӑпӑр. Вӗсен эп пӗр сӑвӑ вуласа парап та все вара мӗн тӑвать, тек каламасть. Азизессӗн сывлатӑн ассӑн, пулнӑ мӗн эпӗ те ҫирӗмре. Ҫеҫкине нихӑҫан та тӑкмассӑн туйӑнатчӗ чунри ман сирень. Миҫе хӗрӗн пуҫне-ши минретнӗ ҫав сиренӗн шӑрши астарса, хам вара юратман та пуль ретлӗн, асилетчӗ-ши хӑть ӑнсӑртран. Ҫеҫке ӗмӗрӗ шӑп ҫичӗ кунлӑх йӑсӑрланчӗ те сӳнчӗ тӗтре. Халӗ ман чунӑмра шурӑ тунсӑх пулас ҫук эп текех ҫирӗмре. Ҫамрӑк минрет, минрет пек. Тавах, тавах, Арсений Алексеевич. Урӑхла, урӑхла, урӑхла. Ку калаҫӑва малалла та тӑсма пулать, ҫапла ведь. Ҫакӑнпа ӗнтӗ эпир хамӑр тӗлпулӑва вӗҫлесе пыратпӑр. Ман шутпа, пирӗн паянхи лекци ҫав тери усӑллӑ та кӑсӑклӑ пулчӗ. Ольга Владимировна, сире тав тӑватпӑр. Малашне те пирӗн пата килессе шансах тӑратпӑр. Ҫакӑнпа вӗҫлетпӗр, сывпуллашатпӑр куракансемпе тепре тӗл пуличчен. Тавах пурсӑра та. Ҫавнашкал прозӑпа ирттерӗр-ха, драматурги пирки уйрӑмах.